Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan bermacam nikmat dan karunia kepada geutanyoe hamba, dan Allah telah mentakdirkan kita di antara ciptaan Allah yang berupa manusia yang dihadirkan ke dunia, tidak semuanya mendapatkan kemuliaan yang sama sebagaimana yang geutanyoe rasakan, yang geurasakan lé ureueng syik-ureueng syik geutanyoe dan para indatu-indatu geutanyoe pada awalnya. Artinya, Allah memilih kita menjadi hamba yang mulia dikarenakan kita ditakdirkan menjadi umat daripada Nabi yang paling mulia, yaitu Baginda Muhammad. Ini adalah nikmat dan rahmat. Kalau seandainya kita ingin mempelajari, melihat gambaran dasar yang ada dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Tidak akan pernah bisa engkau, wahai manusia, menghitung, mengembalikan, mengingat, dan engkau tidak akan pernah bisa mengingat, dikarenakan terlalu banyak yang telah Aku berikan kepadamu, karena engkau itu adalah makhluk yang pelupa. Nikmat nyang ka neujok lé Allah hana mungken teungku tanyoe hetong meunyoe geutanyoe hana peuhetongan. Tapi meunyoe geutanyoe na hitungan, na peuhetongan, na ngon tahitong, mungken keu tahitong hai, tapi kita akan lebih tertolong untuk mensyukuri nikmat. Ini yang penting. Meunyoe tabaca dalam kitab Tauhid salah satunya, artinya dalam ilmu akidah, salah satu daripada sifatnya Allah Ta'ala yang wajib kita akui, dan itu mesti ada, akal yang sehat tidak akan pernah mentiadakan itu sifat, kecuali hanya mengakui itu ada pada Allah. Adalah sifat ilmunya Allah. Allah Ta'ala na neumeusifeuet deungon sifeuet ilmé. Sifeuet ilmé Allah Ta'ala takluk jih pada hal yang maklum. Arti takluk pada hal yang maklum, pada benda-benda yang dimaklumkan, karena semua benda itu terhasar, artinya terhetong dengan detil daripada diri Allah yang ka lheueh geujok kepada makhluk manapun yang na dalam dunia. Meunyoe lé geutanyoe sering tadeungoe-deungoe dalam pengajian-pengajian geutanyoe, Allah Ta'ala deuh neukeumalon, Allah Ta'ala deuh neumeudeungoe, Allah Ta'ala neuteupeue peue tra nyang na bak geutanyoe dan peue tra nyang na pat laén. Lé para alim ulama sampai neupareksa, ubé ék neupareksa, geukeubah ata nyan ngat jeuet keu bahan reunungan, iktibar bagi geutanyoe ureuëng nyang dudoe-dudoe nyang peumahaman geutanyoe han saban lé deungon ureuëng awai. Peugah, dubna le nikmat Allah nyang geujok keu hamba na geuteupeue lé Allah Ta'ala, dubna le geujok, geuteupeue. Teuh nyang geuteupeue nyan lé Allah, dumpeue. Teumasok dumpeue nyan nyang teuh keu cuntoh saboh, nafah. Oh, nafah tanyoe oksigen. Nafah nyang iteubiet tamong uroe malam. Nyang tatarek rot idong, tapeuleueh rot idong. Nafah geutanyoe, meunyoe meutuléh dalam kitab Tauhid Jawi nyang neukarang lé Syekh Daud Fatani dan dalam kitab Darussamin, bak teuntang permasalahan sejauh mana maklumnya Allah Ta'ala dengan hamba-hamba, dengan nyang ka neujok keu hamba, Allah Ta'ala geutudôh dubna nafah nyang ka neujok bak geutanyoe han tuwoe. Dan sabe-sabe seb, saban mandum geubri lé Allah. Kon neupeupinjam bak ureuëng jih, bak makhluk jih, geujak jok keu makhluk nyoe. Tidak. Kon lagée oksigen di rumoh sakét. Na ipinah-pinah. Ileumé nyang na bak Allah mencakup, termasuk hitungan nafah hamba yang jumlahnya sehari semalam dalam 24 jam. Siuroe simalam 24 jeuem, Allah neubri nafah keu geutanyoe tak kurang dari 124 ribée goe. Ho neumak mandum. Bék neupeugah-peugah Allah Ta'ala hana sayang keu geutanyoe. Keu nikmat hana geujok, tapi syukur geutanyoe ka gadôh. Kon cobaan nyang raya keu geutanyoe, tapi saba geutanyoe nyang memang sudah mulai menipis. Meunyoe tabloe nafah 124 ribée boh siuroe simalam, padum bayeue oksigen nyang di rumoh sakét? Teukeudi meunyoe Allah Ta'ala geuyue bayeue mantong siribée-siribée saboh nafah, payah tabayeue teungku siuroe simalam 124 ribée. Nyan keu nafah teuh. Tapi Allah Ta'ala hana geumeuhitong ngon geutanyoe. Meunyoe udeb tanyoe normal, keuseuhatan geutanyoe mantong stabil, meusti nafah geutanyoe 124 ribée goe. Meunyoe teukeudi taneuk teupeue ata nyan kiban cara. Nyoe keuh nyoe lagée neupeugah lé Abi bunoe tanyoe geuyue jak beuet bék jeuet keu manusia nyang jeuhet deungon peumberian Allah. Bék roh talawan Allah. Bék roh taat droe daripada aturan Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Tak mungkin geutanyoe taneuk balaskan nikmat Allah Ta'ala. Apapun nikmat, sekecil apapun kita tak mampu untuk membayar kecuali hanya bersyukur. Hana geubayeue pih lé Allah Ta'ala. Hana geubayeue ata nyan. Nyang na neupeugah lé Allah Ta'ala, "La'allakum tasykurun." Nyan kubi nyan bék meuilanya keuh. Ngat udeb keuh. Bék kalawan lôn geupeugah lé Allah, bék kamaksiet keu lôn. Ék nan sagai. Hana leubeh. Meunyoe neupeugah dalam Al-Quran pun neupeugah lé Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Pernahkah kita membayangkan bagaimana kondisi kita di saat hadir ke dunia? Nyoe si adék nyang ubit-bit, nyang plueng-plueng nyoe. Tanyoe teuh manyak teuh lagée jih cit, tapi kon manyak ubé noe teungku. Óh watée awal mula kita datang ke dunia. Neupeugah lé Allah Ta'ala, "Uzkur, hai manusia, kaingat siat, bék cangklak kah lam donya. Bék kapeubatat droe keu dalam dunia, artinya jangan engkau ta'anut dengan aturanku." Meunyoe kheun ureuëng tuha jameun peue, bék tulo ruweueng. Ha? Bék buteut. Mata teubleuet keumalon hana. Nyan haba ureuëng awai, aneuk manyak tulo ruweueng. Kiban duek tulo bak ruweueng, biasa tulo nyan bak punyueng. Nyan hai geupike lé, nyan ka geumat tukoe u teugeuneuek poh treuk. Karena brat. Neupeugah lé Allah, "Ingat droe keu jameun na teuingat keu watée lôn peulahé gata u dunia. Akulah yang mendatangkan dikau ke dunia. Akulah yang mengeluarkan dikau daripada rahim ibundamu." Soe peulahé tanyoe lam donya nyoe? Kon ma teuh. Allah. Meunyoe ma teuh tukang peulahé, hana mungken hase ku. Bak adat hase. Tanyoe nyang rayeuk-rayeuk muphom hase. Dan hana payah tapeujeulaih-peujeulaih that. Ha. Hase meunyoe kon ngon peurtolongan Allah. Nyang neupeugah lé Allah, bak watée gata lahé lôn peulahé lam donya, la ta'lamuna syai'a, engkau tak paham apa pun. Watée geutanyoe ban trok lam donya, tanyoe hana muphom sapeue, neupeugah lé Allah. La ta'lamuna syai'a, engkau tak punya kekuatan apa pun. Lahé tanyoe lam donya lagée lahé aneuëk patong. Teutiek, meunyo hana soe tulông teuh, hana geubri gaséh sayang lé Allah Taala bak ureuëng syiek inong, hana neupeuduek rahmat lé Allah Taala bak ureuëng syiek agam. Mungken syedara meutuwah, tanyoe hana tareumpok ngieng donya nyoe, inan ju meuninggai teuh. Lagée jak beuh, meuteugeuboh tanyoe lima teuh lagée tadeungoe-deungoe ureuëng beuh-beuh aneuëk lawét nyoe. Tadeungoe lé donya lawét nyoe ngku. Manusia ka seumaloe mie melahirkan tu. Kiban icok aneuëk iboh lam tong broh, mumie pih han iboh lam tong broh. Göt icok aneuëk imie teupara keubah. Berarti lebih rendah. Manusia itu lebih rendah daripada binatang. Kenapa? Karena tak ada kekuatan untuk memahami. Hana soe peulaku sehingga jeuet. Hana soe bri sehingga ituri. La ta'lamuna syai'a, engkau tak paham apa-apa. Watée ban lahé geutanyoe teutiek teuh lam donya nyoe. Bak watée ban trok lam donya saban teumandum nunggu. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tapi kita belum punya perasaan. Nyan watée ban lahé. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah. Akulah yang memberi fungsi telingamu. Tanyoe watée ban lahé teuh hana taturi sapeue ngku. Ma teuh hana tatusoe, mata teuh gohlom teuhah. Punyueng geutanyoe gohlom teuhah, karena urat gohlom meusambong. Kiban cara geusambong urat tanyoe lé Allah? Nyan, ngon ié susu ma teuh. Deungon gaséh sayang ureuëng syiek, deungon gaséh sayang Allah nyang neupeuduek bak ureuëng syiek, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara." Aku fungsikan matamu, aku fungsikan telingamu, wal af'idah, aku hidupkan hatimu, sehingga engkau punya perasaan, kadang sedih, kadang senang, kadang meunang, kadang meudeh. Af'idah, aku berikan hati kepadamu. Até ka awai geujok lé Allah, tapi bak watée nyan tanyoe hana teuingat sapeue. Peue nyang neupeugah lé Allah? Hana kuyue bayeue ata nyan. La'allakum tasykurun. Wala takfurun. Ka pakék nyang lôn jok lagée atoran, bék kalawan. Insya Allah Taala seulamat. Nyan ban biôh teuntang meunyoe taneuk peugah nikmat Allah Taala nyang ka neubri keupada geutanyoe. Yang namanya nikmat tidak ada nilai sedikit. Sedikit banyak itu adalah datangnya dari Allah. Meunyoe nyang trok bak Allah hana peugah-peugah ubit teungku. Ubit ngon rayeuk bak Allah saban, tapi tanyoe insan yang biasanya melupakan pemberian Allah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe keunoe, lôn pribadi jiôh-jiôh ma, lôn lingkeue gunong entah padum boh, han trok-trok bak tawét bak tekongan. Tatanyong lé bak ureuëng, na jiôh mantong, na jiôh lé, waboh tekongan treuk. Saboh wie, saboh uneuen, óh lheueh nyan ék cot lom. Treun lom. Nyoe inoe hai gohlom puléh mumang teuh. Idroeneuh sama cit, idroeneuh na hék droeneuh. Ilôn hék bak lôn jak, idroeneuh hék bak neupeubuet, hék neuh bak neupreh. Sama-sama, sama-sama na hék bacut-bacut sapo. Adak jeuet hék nyoe, bék hék nyang jeuet keu teraniaya geutanyoe dunia dan akhirat. Tameudoa bak Allah, kehadiran geutanyoe malam nyoe untuk tasyukuri nikmat Allah, menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memeriahkan, ini adalah rahmat Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana neupeulahé Nabi Muhammad keucuali cit ngat trok rahmat keu geutanyoe. Peue rahmat? Rahmat nyang seubeunarnya ngat taturi keubeunaran. Rahmat nyang kubée buet adalah Lé geutanyoe tadapati iman, tadapati Islam. Meunyoe min fadlillah, meunyoe fadli nyan teungku ileumèe. Meunyoe teukeudi rahmat, nyan iman ngon Islam. Ngon lahé Nabi Muhammad, lahélah gaséh sayang dalam dunia nyoe yang sudah lama menghilang peradaban sosial, budaya yang diridha oleh Allah telah padam dikarenakan kezaliman yang dilakukan oleh para kaum-kaum khurafat dan kaum musyrikin. Lahé Nabi Muhammad neujak intat keulayi rahmat Allah. Lahé Nabi Muhammad sebagai penjamin, "Wa ma arsalnaka," hai Muhammad, hana lôn peutreun gata dalam dunia, artinya hana lôn angkat gata jeuet keu rasul lôn, kecuali deungon trok gata, wahai Muhammad, beujeuet keu rahmat kepada hamba-hamba dan makhluk lôn. Neutanyong lé Rasulullah, "Kiban cara tanyan, ya Allah?" Sampaikan pada mereka tentang iman, perkenalkan mereka tentang Islam. Itulah rahmat. Bak ureuëng hana iman, bak ureuëng hana Islam, sampai ngon punah geuh, gadôh nyawöng lam donya, gobnyan hana geurasakan sapeue. Nyang geuteupeue peugah meuilanya toh. Nyang geuteupeue peugah gob diilanya gobnyan. Nyang geuteupeue peusalah gob ipeususah gobnyan. Pakon? Iman ngon Islam hana berfungsi. Ngon lahé Nabi Muhammad meuri aturan. Ngon lahé Nabi Muhammad lahirlah semuanya. Artinya, lahé sosial, lahé muasyarah, lahé mubasyarah, lahé muadalah, dan lahé mujahadah. Antara tanyoe deungon Allah, meunyoe deungon Allah nyan mujahadah geukheun. Meunyoe muamalah, nyan masalah usaha geutanyoe nyang haleue. Meunyoe mubasyarah, lé geutanyoe pergaulan antar sesama makhluk. Lam donya nyoe na ureuëng meuiman, na ureuëng kafé. Ngon kafé kiban tapeugah haba. Ngon kafé toh nyang geubi peugah haba. Ngon ureuëng Islam sabe-sabe Islam teupakiban. Hablum minallah wa hablum minannas. Nyan mandum-mandum nyan teungku na iman, ngon sabab iman lahé Islam. Hana arti Islam meunyoe hana ileumèe agama. Meusapat iman, Islam, ileumèe, itu bietlah ihsan. Apa itu ihsan? Melakukan sesuatu yang lebih mengkedepankan kesenangan bagi orang lain. Ihsan, meunyoe teukeheun geukheun ihsan dalam istilah droe, wa'bud, beribadatlah kepada Allah. Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Nyan meunyoe istilah ihsan bak saboh mantong. Teutapi lé geutanyoe han sép nan kupeh tabuka peue-peue laén. Ihsan itu identik dengan antar geutanyoe sesama manusia. Iman identik dengan ihsan. Karena Allah Taala neuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Man la yarham la yurham. La yu'minu ahadukum hatta tuhibba akhih kama yuhibbu li nafsih." Hana meuiman gata, meunyoe hana tasayang keu ureuëng laén nyang saboh iman ngon gata, sama lagée gata tasayang keudroe. Nyoe geukheun sosial. Lagée nyang tapeubuet lé geutanyoe keu adik-adik tanyoe tanyoe. Entah apa yang ada dalam ingatan mereka. Pakon awak nyoe iklik nyang ka muphom-muphom keuadaan. Watée tinggai di keujadian lagée tanyoe tanyoe peubuet, mereka menangis. Jauh ada dalam hatinya. Ada yang ingin dia katakan, mungkin tak berani ataupun tak tahu bagaimana mengucapkan. Nyang keu nyan teungku ya rasa-rasa lé aneuk yatim. Ilôn lôn tuoh bacut ata nyan karena droe lôn juga yatim. Artinya pernah lôn mudép, trép lôn mudép dalam keadaan yatim. Na lôn peutimang adik-adik lôn, na adik lôn lhée droe. Lôn peuet boh, ayah lôn geukeubah, almarhum ayah lôn neukeubah darah dalam donya nyoe peuet boh. Lôn saboh, adik lôn lhée boh. Di saat ayah lôn meuninggai, adik lôn mantong cut-cut, mantong yatim. Na nyang paleng ubit nyan mantong SD. Lôn ka u dayah, ka lôn jak u dayah Mudi, sudah berpindah dari dayah Kuta Krueng. Nyoe malam nyoe lôn jak keunoe karena teumpat dalam dayah. Nyoe malam nyoe tameutuka-tuka cerita, meutuka-tuka peungalaman deungon adik-adik, para santri, santriwati nyang na di sinoe. Artinya kita berbagi cerita, siapa tahu kadang daripada pengalaman nyang na bak ureuëng droeneuh jeuet lôn pakai ilôn. Daripada kisah cerita nyang na bak lôn, karena sama-sama taduek lam dayah, mungkin akan menjadi inspirasi bagi adik-adik nyang na inoe di dayah, baik nyang yatim ataupun fakir miskin ataupun sempurna kehidupan. Meunan cit kepada wali-wali murid, mak dan ayah nyang na keunoe. Aneuk yatim nyoe teungku le soalan jisajan. Karena nyang ka gadôh nyan hana mungkin iriwang. Beda teungku lheueh kaya gasien, na pat mita lom. Tapi meunyo ka yatim, adak beurangkaban taklif ayah tanyoe hana geuwoe lé. Meunan cit di aneuk mutui. Mak jih nyang ka geulakée ijin nyoe hana geuwoe lé. Sangat, sangat, sangat penting lé geutanyoe taperhatikan. Kalau seandainya kita tidak kita perhatikan, maka akan terjadi kepincangan dalam Islam. Buktinya, peue teuma nyang pincang? Allah neuancam ureuëng han tem peutimang awak nyoe lagée tapeutimang droe teuh. Meunyo hana tatu'oh peutimang droe teuh, jak meurunoe sampoe tu'oh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, peungkhianat gata meunyo gata tatiek-tiek beuh aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe kon péng seubeutôi jih peureulée. Lôn kalon aneuk yatim lôn nyang na di dayah, di dayah Rohul Mudi. Na tetapi péng jih hana itu. Walaupun ata jih nyan ka takeubah, tapi peugah, "Lôn Abiya uroe nyoe hana payah péng. Pakon? Lôn na ureuëng bri seudeukah bunoe, na kujak bak khanduri keudeh." Ladôm jih hana icok, memang hana peureulée. Peue teuma nyang dipeureulée jih? Gaséh sayang, senyuman, pelukan. Pelukan gaséh sayang dari seorang guru meunyo inoe dayah. Artinya, dukungan mental nyoe nyang brat peureulée. Bagi aneuk-aneuk geutanyoe, bagi adik-adik geutanyoe, bagi ngon-ngon geutanyoe. Dan ini adalah hal yang paling awal geurasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada adik-adik nyang yatim, bék weueh-weueh adoe. Aneuk yatim nyan groen. Hayeue aneuk yatim. Intang-tang hayeue aneuk yatim. Seulama geutanyoe mat, óh watée geutanyoe ka jeuet keu aneuk yatim, maka pada salah satu sifat yang ada pada Baginda Muhammad, Rasulullah menyandang sifat yatim semenjak kelahirannya ke dunia. Dan meunan cit droe mak-mak nyang memang droeneuh hana lé abu aneuk miet ka meuninggai, jangan kecewa, jangan merasa hina. Kenapa? Sejauh-jauh sebelum linto tanyoe, yah aneuk miet tanyoe geuwoe bak Allah, Siti Aminah, sang ibundanya Rasulullah, beliau lebih awal merasakan bagaimana hidup tanpa pendampingan daripada seorang suami. Maka terus berjalan. Hai, tanyoe tapeutheun ju, tajak ju lagée na, lagée mangat. Sabab ureuëng nyang hebat nyan, gobnyan hebat kon hebat droe. Dari geujok lé Allah, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya." Meunyoe berbicara nikmat dan rahmat Allah, tersampaikannya rahmat awal mulanya dengan rasa peduli antar sesama manusia. Hilangnya rasa peduli, maka hancurlah Islam dari dalam itu sendiri. Siapa yang menghancurkan Islam? Yang pertama, ureuëng Islam. Musoh nyang na di luwa Islam, kafé-kafé nyang na, nyang jiôh ngon ureuëng Islam, ék na keukuatan bagi jih jipancô Islam, gohlom teuntée. Mereka mesti memperhitungkan ribuan kali perhitungan, berapa yang akan risiko korban, padum habéh biaya peperangan, seberapa banyak kekuatan yang mereka butuhkan untuk menghancurkan Islam. Kalau seandainya hana pengkhianat di dalam, Han mungken Islam nyoe reuloh. Han mungken reuloh. Pangkai peureuloh bak droe ataupun cara ngat reuloh na bak gob. Tukang reuloh geutanyoe. Ipeutamong péng simpan pinjam. Akhirnya, han item lunak lé até teuh. Han item lé lunak até tanyoe deungon atoran Allah. Nyoe nyang gura, nyang gura. Lôn deungoe haba Abi bunoe. Peugah lé Abi nyoe malam nyoe geujak keunoe nyoe geujak peupah. Masalah khanduri maulid, peue bid'ah, peue tan. Nyan pih saboh masalah. Di awak nyang tukang peugah bid'ah tamong nuraka, tok keu geutanyoe khanduri maulud nyang tamong nuraka. Ureuëng peuudeb péng riba hana jipeugah, sang na roh ngon awaknyan weuek. Nyang keujeuet hana jipeugah. Ureuëng khanduri maulid, ureuëng peuingat maulid nyoe bid'ah, tamong nuraka. Hanya nyang jipeugah lé awaknyan. Teuh awaknyan, angga awaknyan. Udah peugah panyang-panyang teuh awaknyan. Ha, meuri keurôi. Meunyoe tajak pike keu dali khanduri maulid, meunyoe tanyoe lam dayah timandum ka lheueh tabeuet, aneuk-aneuk maya itu puak. Lam kitab Matan Takrib Safinatun Najah ka meutuléh, sunat puasa di antara uroe-uroe nyang sunat puasa, uroe Senin. Watée ka tabeuet kitab Bajuri, dudoe ka meuri dali. Meunyoe gohlom tabeuet kitab Bajuri, geupeugah lé gurée, baik gurée balée ataupun gurée rangkang. Pajan phon keujadian sunat puasa uroe Senin? Baroe jih ka. Pajan baroe jih? Bak masa droe geuh Rasulullah. Nabi tiep uroe Senin neupuasa, ka dari Meukah khot. Ka dari di Meukah, Nabi neupuasa uroe Senin. Hana neupeugah-peugah. Puasa ju, tiep uroe Senin Nabi neupuasa ju. Oh, watée dudoe-dudoe geukalon lé sahabat, hi. Walaupun Rasulullah menyembunyikan, hana neupeuleumah karena nyan sifatnya pribadi, dan hana peurintah lom untuk peuleumah, ka keuneuk puasa ju keudroe. Tanyong lé sahabat teuka dudoe, "Ya Rasulullah, kamoe kalon sang droeneuh uroe Senin neupuasa, ya?" "Nyoe," neupeugah, "ya Rasulullah." "Ma meunyoe neupuasa Rasulullah, pakon hana neupakat kamoe?" "Nyoe puasa lôn," neupeugah Nabi, "lôn nyoe puasa pribadi lôn." "Kiban maksud puasa pribadi, ya Rasulullah?" "Lôn uroe Senin lôn puasa karena untuk lôn syukuri nikmat Allah." "Nikmat peue, ya Rasulullah?" "Allah neupeuteubiet lôn dari rahim ibunda lôn. Allah mendatangkan daku ke dunia. Allah neupeulahé lôn u donya uroe Senin. Nyang keujeuet, lôn syukuri nikmat kelahiran. Karena hadir ke dunia ini bukan malapetaka." Nyan dai bela dam ureuëng kan geupeugah, "Teulah bui kée lahé lam donya nyoe." Na ureuëng geukheun meunan, watée geungieng ma geugasien, yah geugasien, peue-peue nyan ma kée. Bék lah trok keunan kureueng aja geutanyoe. Datang ke dunia dengan semata-mata lahir ke dunia, itu rahmat. Nabi neucok keusimpulan neupuasa, dudoe peue geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh neupuasa uroe Senin dengan alasan, dengan dalil, droeneuh neupuasa karena neusyukuri nikmat Allah neupeulahé droeneuh uroe Senin. Meunyoe bagi droeneuh neusyukuri nikmat kelahiran uroe Senin, kamoe, ya Rasulullah, selaku umat droeneuh, leubeh berhak untuk kamoe puasa. Pakon? Tanpa kelahiran droeneuh, kamoe tidak akan pernah mengenal apapun sebagaimana yang kamoe paham uroe nyoe. Meunyoe hana lahé droeneuh, ya Rasulullah, kamoe gohlom na iman, kamoe gohlom na Islam. Wahai Rasul, izinkan kami untuk mensyukuri nikmat Allah yang diberikan kepada kami. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mensyukuri nikmat, hukum jih wajib. Meunyoe tacok keusimpulan keu geutanyoe ureuëng dudoe-dudoe nyoe, khanduri maulid kan sunat, ngku, wajib. Sabab meunyoe hana trok Nabi Muhammad, hana deh. Teuma han tajeuet peugah sibeurang kaho. Meunyoe geupeugah khanduri maulid nyan sunat, nyoe ka wajéb ko, na ka jeuet han tajeuet peugah beurang kaho, kok brat bid'ah aju-aju ndre. Kai peugah geutanyoe ureuëng fatwa huköm beurangkaban. Awaknyan ipatwa, ipatwa soe macam hana soe peugah ngku. Hai paham Wahabi nyan pungo. Nyan iduek ramé-ramé musyawarah. Woe keumbali keupada fitrah Islam. Syariat Allah Taala, syariat Nabi beulagée thot. Iteubiet huköm nyan lheueh dimuzakarah, imubahasah, sabe keudroe-droe, santeut-santeut bangai. Sabe-sabe ngon ni. Nang teupeu cipoe teubiet huköm. Hareuem pakai BH bak ureueng inong. Na beutih lôn. Iteubiet huköm Wahabi, ci neukalon fatwa, fatwa awaknyan. Ha, bak fatwa daimah, lajnah daimah Wahabi. Ureueng inong hanjeuet pakai BH. Meunyoe aneuk dara ka jeuet lah. Meunyoe ka tujoh, meunyoe ka lhèe peuet boh aneuk, kiban hi nyoe. Makan jawai fatwa model nyan. Ureueng agam hanjeuet pakai kolor, sabab masa Nabi hana kolor. Meunyoe aneuk miet ka jeuet, meunyoe na umu ka 54, ka jeuet peugah keu peureuengkun. Nyan keuh model-model nyan fatwa Wahabi pungo. Pakon pungo, putra nyang pungo, mereka tak tahu lagi mesti berbicara apa. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka. Nyai peugah droe aphai Quran. Lheueh diaphai, dudoe, ka han sép pikeran. Aléh hana meurumpok ngon ayat nyang diaphai nyan. "Innallaha la yu'adzibul qauma hatta ayyab'atsaha fiha rasula." Allah Taala hana geuadeueb donya akhirat trok lam uroe kiamat, han rhot lam nuraka. Manusia yang tidak didatangkan bagi mereka itu rasul dari Tuhan. Meuninggai Abdullah pajan? Meuninggai Aminah pajan? Meuninggai Abdul Muthalib pajan? Pajan meuninggai ureueng nyoe? Peue lheueh Nabi jeuet keu rasul ataupun gohlom? Meunyoe gohlom, janji Allah, Allah tidak mengazab manusia kalau seandainya pada tempat mereka itu belum datang nubuwah, gohlom datang risalah, gohlom datang aturan Allah. Maka janggal. Meunyoe ma Nabi, yah Nabi ijeuet peutamong lam nuraka, ma tanyoe man saboh nek-nek tu teutamong. Macam yah na yo sagai nyoe. Ureueng tahlil tamong nuraka. I Nabi geupeugah, sidroe, sigoe mantong takheun la ilaha illallah, "Man qala la ilaha illallah marratan wahidatan, wa mata ba'da, dakhalal jannah." Beurangkasoe mantong nyang geukheun la ilaha illallah, beutôi bak geukheun, beutôi bak geupeugah, beutôi bak geupeubuet, lagée geukheun meunan geupeubuet. Artinya sesuai la ilaha illallah ngon buet. Kon rateb-rateb tok buet tan. Na, até teungku. Ureueng kop tiga geumeuratéb, até taboh celeng teungoh geuh. Droe peue hireuen ku si cuba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, hana Tuhan kecuali Allah. Até taboh celeng, ka pura-pura teumeu. Geupeugah la ilaha illallah, hana Tuhan kecuali Allah. Berarti laén sapeue tan, droe-droe geutan nyang na Allah. Igat nyan, watée taboh celeng, ka han geujok seudeukah. Berarti na laén nyang kon Allah. Nyang peureulée geukeubah igat nyan. Nyoe pih salah cit. Nyang ka jeuet meunyoe tanpa ilmu teungoh cit. I Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang dibaca la ilaha illallah, tok sigoe ibaca, dan lheueh ibaca nyan hana ipeugah sapeue lé. Wa mata ba'da, maté jih lheueh dikheun la ilaha illallah, dakhalal jannah. I Wahabi nyan, ureueng meuratéb uroe-uroe malam meuribée-ribée goe, tanyoe jak baca tahlil ramé-ramé, tamong nuraka ipeugah. Berarti kan i ateueh Nabi Muhammad? Nyoe tapeugah nyoe mak, tanyoe kon tajak caci, kon caci, kon meunoe, kon meudeh. Artinya kita meluruskan. Tameudoa bak Allah Taala, tanyoe pih gohlom teuntée beutôi teuh that. Ha, tanyoe pih na keusalahan, tameudoa bak Allah Taala beuneupeuistiqamah geutanyoe bak tamita keubeunaran. Dan keupada ureueng nyang ka salah dalam peumahaman, beuneubri hidayah lé Allah. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi. Artinya kita memperingati hari kelahirannya Nabi Muhammad. Yang sebenarnya kita sedang membicarakan, bukan sekedar membicarakan tentang kelahiran Nabi Muhammad. Meunyoe peugah lahé Nabi Muhammad, tanyoe ka sepakat. Mandum tanyoe pakat Nabi Muhammad nyan lahé. Artinya Rasulullah, aneuk Abdullah, aneuk Aminah, cucoe Abdul Muttalib, lahé di Makkah, wafeuet di Madinah, peurumoh Khadijah, cucoe na Hasan dan Husein, aneuk na salah satunya Fatimah, dan lain sebagainya, tanyoe sepakat katanya. Ka cocok, Teungku. Hai peue hana cocok? Ka dari baroe ka lé geutanyoe tapeugét persiapan, teuspanduk ka talhat, memperingati Maulidan Nabi. Hana ureuëng nyang hana patéh Nabi Muhammad lahé. Alhamdulillah, tanyoe ka sepakat Nabi Muhammad telah dilahirkan, Nabi Muhammad telah diutuskan, Nabi akhir zaman. Kita percaya, kita tasdik, itu benar kejadiannya. Nyata ka beutôi, ata kana. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe. Ék nyoe teuma. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng patéh lahé Nabi Muhammad. Ék nyoe teuma. Peurumoh tanyoe ureuëng nyang patéh lahé Nabi Muhammad. Ék nyoe teuma. Keuluwarga tanyoe, aneuk tanyoe, ureuëng nyang patéh, hamba-hamba nyang patuh, nyang mengakui Muhammad itu Rasulullah, telah dilahirkan untuk membawa risalah pada akhir zaman. Di tangan Rasulullah lah, melalui perjuangan Nabi Muhammad lah beserta para sahabat, Allah memberi poin terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Allah Ta'ala ka lheueh neuponten. Allah Ta'ala ka lheueh neubri stempel. Islam itu telah sempurna dengan perjuangan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan berita nyang na dalam Al-Quran. Nyoe tanyoe nyang peugét-peugét maulid. Adik-adik lôn, para santri-santri, para gurée-gurée, para rekan-rekan nyang seperjuangan, para santriwati dan wali-wali murid, dan siapa pun kita yang hadir di sini, adakah kita percaya itu sudah benar terjadi? Tapeucaya kiban han tapeucaya, ata nyan ka na berita dalam Al-Quran, meunan tapeugah lé geutanyoe. Oke, alhamdulillah. Meunyoe biet geutanyoe teungku ureuëng patéh Nabi Muhammad nyan lahé, berarti payah tateumike biet-biet. Pakon Allah geupeulahé Nabi Muhammad? Apa yang tersembunyi di balik hikmah kelahiran Nabi Muhammad? Nyoe nyang payah tapareksa. Bak Nabi hana payah tapareksa. Siapa itu Muhammad? Al-Quranul Hayy. Bagaimana kehidupan Rasulullah? Itulah Al-Quran yang diperintahkan kita untuk mempelajari. Akhlakul karimah, lagée neupeugah lé Abi bunoe. Misi Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutuskan hanya untuk membenarkan perilaku manusia. Bagaimana caranya? Geutanyong lé sahabat, "Kiban cara, ya Rasulullah, droeneuh peubeutôi akhlak budi peukeuti ureuëng?" Neujaweueb lé Nabi, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan ke dunia dengan cara mengajari kalian. Pakon Allah Ta'ala neupeulahé Nabi Muhammad? Watée geutanyong lé ureuëng laén, lé sahabat bak Rasul, Rasulullah geujaweueb, "Allah Ta'ala geuutus lôn keu dunia, tugaih lôn untuk seumeubeuet." Di balik daripada kelahiran Nabi Muhammad, lahé aturan, aturan peradaban manusia. Han meuadab manusia nyoe meunyoe hana meuadab jih ngon Allah. Han sempurna adab manusia ngon Allah meunyoe hana jimeuadab deungon Rasulullah. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Addibu auladakum." Kapeurunoe aneuk keuh. Kapeuturi lôn ilée. "Addibu auladakum bima'rifati Rasul." Kapeuturi lôn bak aneuk droe keuh. Bék ilawan lôn. Ngat bék roh ureuëng lawan, bék roh keuturonan tanyoe ureuëng lawan Nabi, ureuëng lawan Allah, ban trok u donya, minét nyoe lahé, lam detik nyan geuyue azan bak punyueng. Karena perintah. Pakon na azan, nyan ka lheueh tabeuet ilée. Nyan tameuulang malam nyoe bacut. Ka lheueh meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin dan kitab-kitab fiqah yang lain. Kenapa disunatkan azan bagi anak yang baru dilahirkan? Peue alasan? Toh dali, na hadis, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah." Allah memerintahkan kepada orang tua si aneuk, nyang phon geupeuwajéb lé Allah keu ma keu yah, meunyoe tanyoe ka jeuet keu sidroe ma, meunyoe tanyoe ka jeuet keu sidroe yah, meutamah saboh treuk peurintah Allah. Peue peurintah Allah Taala? Kon lé seumayang limong watée tok wajéb. Ateueh ma, ateueh yah wajéb geupeuturi bak aneuk geuh nyang teuh Allah. Kiban cara tapeuturi, pajan geuyue? Awwalu ma yajibu. Awal-awal benda, awal-awal perkara nyang geupeuwajéb lé Allah dan Rasul-Nya kepada ma dan yah, peuturi Allah, peuturi Rasul, peuturi syariat. Kiban cara tapeuturi aneuk manyak ban lahé? Maka inisiatif nyang neucok keudali lé ulama-ulama jameun berdasarkan hadis-hadis nyang laén, di ateueh peurintah-peurintah nyang na dalam Al-Quran, itu biet keusimpulan sunat azan bak aneuk miet lahé. Na dalil. Pakon ék hana dali? Bék tanyoe meunoe ban ka hana tatu'oh lé geutanyoe buet-buet gob ka salah. I gob manyak i ka ijak u dayah hana iwoe-woe u gampông. Ibeuet teumatéh, ibleuet ateueh kitab teungeut-teungeut jagai. Ka lheueh dibaca hana ijak peugah haba bangai. Andai kata ada orang hari ini yang menyalahkan, itu cuman dipeugah nyan omongan. Hana peureulée. Ha? Hana peureulée tapatéh haba kitab. Nyang kitab nyan tageukarang lé manusia. Tageukarang lé ulama. Ulama nyan na salah. Meunyoe ulama tanyoe salah, ulama awak nyan lé hana salah. Meunyoe kitab geukarang lé ulama tanyoe, hanjeuet. Meunyoe kitab nyang ikarang sabe keudroe-droe nyang gohlom teuntée pat icok, muphom, nyan jeuet. Geutanyoe hana tapeugah meunoe, hana tapeugah meudeh. Nyoe kon saling menyerang, nunggu tidak. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Nyoe salah saboh bala nyang geujok lé Allah. Peue bala nyang geujok lé Allah? Terpecahnya umat manusia, terpecahnya umat Nabi Muhammad, saling salah, saling tuding, saling menyalahkan. Nyoe na meudeh teuka dawa-dawa lagée nyoe teungku beuna ureuëng nyang satukan. Bak soe taharab persatuan nyoe beuberjalan lom. Meutanyoe tameudawa sabe keudroe-droe teuh, nyoe kan tameudawa peue laén, payah tapeutupat. Dan óh watée tapakat peutupat, awaknyan hai teuh minoe nyang glak teuh. Teumuléh bak api, peugah ba bak api, peugah ba bak media, óh watée tapakat duek beunyata, tahôi ureuëng-ureuëng gampông, taduek lagée nyoe. Meunyoe ramé ureuëng tapakék mic, tapakék narasumber. Tapeuriksa intan teuh nyang hana timang. Tameudawa geutanyoe icok manfaat lé ureuëng laén, lé peureuté kafé-kafé nyang memang hana sayang kepada Islam. Ini kesempatan teungku bagi gob. Kalau seandainya kita berbicara tentang ilmu, nyoe hal nyang mesti geutanyoe pelajari. Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad ngat meuri agama. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Tanyoe taakui Nabi Muhammad lahé. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad lahé seumayang. Lahé seumayang limong watée. Pajan lahé seumayang limong watée? Lheueh lahé Nabi Muhammad. Lheueh lahé Nabi Muhammad itu biet hadis. Putra hadis lagée neubaca lé Abi bunoe. Kun aliman. Perintah wajéb. Jadilah kamu, perintah. Meunyoe gata umat lôn, jadilah gata orang nyang alim. Au muta'alliman, hana malém, seutôt ureuëng malém. Artinya ureuëng jak beuet. Bak soe tajak beuet? Bak ureuëng alim. Kiban nyang geukheun ureuëng alim? Ureuëng alim adalah orang yang tahu dengan ilmu, walaupun dia tak mampu mengamalkan semua ilmu. Meunyoe teukeudi tajak beuet bak ureuëng malém, nyai gobnyan óh watée geupeugah, geupeubuet mandum. Nyan teungku na kitab nyang uroe nyoe payah tali. Ramé gurée-gurée tanyoe geupeubeuet bab haji, tapi gobnyan bék ilée tapeugah geuneuk jak u Makkah, munta galak geuturi. Hai hana ngon geujak, itangen unta hana i rumoh. Man salah ata gobnyan peugah? Hana. Hana salah. Gurée tanyoe geuseumeubeuet bab jakeuet. Karena nyan na bab dalam kitab, na bab dalam Al-Quran. Sedangkan gobnyan hana geuboh jakeuet. Pakon hana geuboh jakeuet? Hana hareuta geuh. Blang geuh hana, kidée geutang sapeue that. Geuseumeubeuet bab jakeuet, man bèk tabatéh. Sabab gobnyan hana geupeubuet, hana geupeubuet lom. Na teungku geuseumeubeuet bab nikah. Gobnyan peurumoh droe geuh ka ikeubah, man salah surah nyan. Pane patokan bak hana peurumoh keu gobnyan. Pane patokan meunoe, patokan meudéh. Patokan jih adalah pada bentuk akhlaknya. Artinya, pembawaan sehari-harinya. Neupeugah lé Nabi, "Meunyo hana malém, ya mita iéleumé ngon malém." Hai tem malém. Mustami'an, jadilah engkau itu orang yang ketiga. Kalau kamu tak bisa jadi alim, maka jadikan dirimu orang yang belajar. Kalau kamu tidak bisa alim, tidak bisa belajar, artinya, tanyoe baca kitab, hanjeuet tanyoe manusia buta huruf. Hana tanoh, dem. Han trok pham teuk. Ya baca-baca kitab nyan hana muphom dem. Nyang jeuet tanyoe peue? Deungoe. Jak bak majlis taklim. Oh, hana peue-peue keubai Nabi. Oh, mustami'an. Beurôh gata ureuëng nyang jak beuet. Wala takun rabi'an dalam matan nyoe. Jangan engkau jadi orang yang keempat. Artinya, alim tidak, belajar tidak, dengar pun tak mau. Nyoe ureuëng keupeuet. Dalam matan nyang laén, kun sami'an. Saboh teuk, kun muhibban. Malém tan, tanyoe kon ureuëng alim. Tajak beuet pih tanyoe. Na tajak, pih hai tem jeuet. Ka geutajak, ayo sabe-sabe tajak deungoe. Sampai jeuet, sabab nyang jak beuet, jak beuet wajéb. Jeuet teungku, hana wajéb. Meunyo wajéb jak, wajéb jeuet nyan hai that tanyoe. Lôn that peue wajéb. Wajéb jak, jeuet pajan nyang geubri lé Allah. Man sampai pajan kujak, sampai jeuet. Ha, hana piôh-piôh. Pajan piôh. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Hana piôh keucuali meurumpok ngon Malik Mawöt. Nyan ka jeuet piôh. Nyang hana meurumpok ngon Malik Mawöt hana piôh lom. Soe peugah nyan? Allah. Bak soe geupeugah? Bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dah nyang tapeuingat idéh malam nyoe. Malam singoh na pakat beuet. Meunyoe teukeudi tanyoe han tatem jak, bak babah teuh tapeuingat Maulid Nabi. Tapi, 'oh watée hana tajak beuet nyan beuneuteupeu teungku. Droeneuh hana neupatéh Nabi Muhammad nyoe na lahé. Jai that teungku ureuëng lam donya nyoe awak hana patéh lahé Nabi Muhammad. Nyan awak hana seumayang, ha? Awak hana patéh lahé Nabi, ya. Ya teuh dajeue bacut. Dajeue ipeugah até meurumpok ngon Nabi Isa, dajeue ipeugah ka lheueh seumayang. Ka sithon siteungoh, leubeh kureueng. Dajeue idakwah rata sagoe jak peugah droe Tuhan. Soe nyang meurumpok? Ipeugah droe Tuhan. Inni ilah. Inni ilahun Rabbil Alamin. Aku ini Tuhan yang menciptakan semua yang telah ada. Lé ureuëng-ureuëng nyang na lam donya ramé nyang teupeungaroh kareuna nyang geukheun fitnah teubeusa. Watée meurumpok ngon Nabi Isa, sabab dajeue teuba iteubiet tanyong bak Malik Jibril. Nyoe lôn ka jeuet teubiet, ka. Pajan phon? Beungoh nyoe. Ka beureh. Nyoe ho kujak, ho nyang galak kah. Padum uroe lôn kujak-jak. Kajak aju ilée ubé trok. Na ureuëng nyang ék poh lôn. La qadara li ahadin ay yaqtuluka. Tidak ada seorang pun manusia yang bisa membunuhmu. Kamu bebas bergerak karena tak ada yang bisa membunuhmu. Illa Isa ibni Maryam. Nyang akhé poh kah Isa, aneuëk Siti Maryam. Idong dajeue, tanyong bak Jibril. Pai teuma si Isa nyan? Gohlom trok. Pajan trok? Rahasia Allah. Pat meurumpok lôn ngon jih? Rahasia Allah. Pat kuturi mai lôn jih até meurumpok, ka jeuet meuseue nyan rahasia. Watée meurumpok kiban cara ilôn kuturi jih? Geujaweueb lé Jibril, tanda Isa itu adalah orang pertama yang menanyakan tentang salat lima waktu padamu. Nyang teumanyong kah masalah seumbahyang kah, nyan keuh nyan Isa. Seulama hana soe teumanyong teuntang seumayang, nyan kon aman jadi. Habéh lah. Hana keujeuet laju nyan teuijak droe nyan peugah song lap lé. Kalau na ureueng seumayang nyan, na ureueng seumayang ya trét, jadi ureueng laén lé. Mang tadi keudi ijak keunoe meuruboh na keunoe. Puaman jibak ijak puha. Nyang jeulaih hana nanggroe nyang aman geutanyoe. Mandum aman jih. Watèe meureumpok ngon Nabi Isa, geutanyong lé Nabi Isa. Suboh meureumpok ngon Nabi Isa di Palestina. Treun Nabi Isa, 15 minèt gohlom trok tajeuet, trok Nabi Isa, geuintat lé Jibril. Na seumayang suboh Nabi Isa ramé-ramé, lheueh seumayang suboh, ka karu ureueng. Geuteubiet Nabi Isa u luwa, tinggai Isa, Imam Mahdi na sahabat laén na tujoh droe, sikureueng geupeugah dalam seujarah. Geubeudôh Nabi Isa geuteubiet u luwa. Watèe meurumpok u luwa, bak geungieng ka tajeuet. Geudong Nabi Isa bak pintoe masjid. Ureueng laén sampai. Tanyong lé Nabi Isa, "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumayang, katanya. Ya trét, ida jeuet, tinggai ida geupeugah Jibril. Nyoe. Ada ya trét dua boh langkah, Nabi Isa geujak dua boh langkah. "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? Ijaweueb lé dajeuet, "Qad usalli." Ka lheueh. Ka lheueh kuseumayang lôn sayang. Nyan ipeujeuôh droe bacut-bacut, Nabi Isa geuteutép bacut-bacut. Geutanyong lom lé Nabi Isa mantong gét-gét. "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Hana jipeuseut. Beungéh geuh Nabi Isa. "Ya laén, wahai makhluk yang terkutuk, wahai makhluk yang terlaknat. Liman tusalli, keu soe ka seumayang?" Meunyoe bahasa tanyoe, meunyoe ka brat digée, teuka taseup jih. Mai Nabi Isa hana gak seumeuteu, hana geudeungoe. Meunyoe bak geutanyoe ka takheun ju. Keu soe ka seumayang? Nyang ma keuh. Ka meunan takheun nyan. Mai Nabi Isa hana geukheun karena ka brat that beungéh geuh, raya geuh meusu. "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? "Wa anta tad'u ilan nas anta rabbil alamin." Sak nyoe ban ka peugah droe keu Tuhan. Rata simpang ka peugah kah droe keu Tuhan. Mandum makhluk Tuhan nyang na lam donya nyoe kayue seumah kah. Kah ka peugah droe keu Tuhan. Watèe kutanyong ilôn ka lheueh ka seumayang, ka ka peugah. Keu soe ka seumayang? Berarti na Tuhan laén nyang kon kah. Ka jipeugah soe? Iplueng dajeuet, geugrôp Nabi Isa geutak sigeutak maté. Dajeuet teuka di ujong imeungaku ka lheueh seumayang. Ureueng hana seumayang pun ya teuh dajeuet. Nyoe nyang keuneuk peugah. Sama, sama ngon Iblih. Brok Iblih kan hana sujud keu Allah. Brok Iblih hana sujud keu Nabi Adam. Brok ureueng hana seumayang langsong keu Allah hana geusujud. Soe paléh ureueng ngon Iblih? Hana jauh-jauh ke apa? Nama rumoh tanyoe pih nam dua boh. Maka nyoe ata nyang lagèe-lagèe nyoe teungku. Meunyoe teukeudi taneuk peugah terlalu banyak hal nyang geutanyoe mungkin payah tabelajar balek. Maka deungon tapeuingat Maulid Nabi malam nyoe, tameudoa bak Allah. Bèk lé roh geutanyoe ureueng nyang hana ikot. Lagèe nyang na lam Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Menteladani akhlaknya Rasulillah. Tetapi ada syarat ketentuan tertentu, ada hal-hal tertentu yang mesti kita pahami dulu. Setelah itu baru bisa kita mengikuti jejak Muhammad. Nyan lagèe haba bunoe cit lom. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Beutôi, bak droe teuka beutôi. Meunyoe tatanyong bak Allah na beutôi. Ya Allah, lôn nyoe umat Nabi Muhammad, nyoe, geupeunyoe lé Allah Taala. Nyoe payah tatanyong lom nunggu ilèe. Ngon puak bak soe tatanyong? Tatanyong bak agama. Nyang toh agama nyan, tatanyong bak ureueng nyang na agama. Tacingieng lé geutanyoe. Sudahkah kita termasuk orang-orang yang telah diakui oleh Allah? Karena tidak semua manusia yang mengakui umat Muhammad, dia bisa mengikuti jejak Muhammad. Dan andai kata lé geutanyoe tapaksa droe untuk tapeuna syarat, teutap hai tapeubuet. Meunyoe bak geutanyoe gohlom lahé sifeuet nyang geumeusifeuet lé Rasulullah. Dubna ék tapahami sifeuet peuet nyang na bak Rasulullah, sejauh itulah kamu bisa membenarkan yang ada dalam Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah. Maka bak malam nyoe, siddiq tabligh amanah fatanah nyang na bak Rasulullah, nyoe payah tameurunoe tanyoe. Meunyoe hana tameurunoe, maka keupada adék-adék, adék-adék nyang na inoe dalam pesantren, gurée-gurée nyang na dalam pesantren, nyang tanyoe na hidayah, artinya taseimbangi ilmu fiqah, tauhid, tasawuf. Itu adalah ilmu yang mesti kita pelajari karena nyan geukheun ilmu fardhu ain. Artinya taimbangi kepada murid-murid. Tanyoe ka biasa, entah ka turun-temurun. Meunyoe kitab fiqah nyan mulai lheueh Maghrib, ureuëng mantong teubleuet-teubleuet meutai. Óh watée ka trok bak beuet tauhid ngon tasawuf, nyan bagée teungoh 12 watée teungku dan dai keu lonceng. Meusigoe teungoh teungku ngon murid. Artinya nyoe payah taimbangi lé geutanyoe. Aneuëk-aneuëk miet nyang na lam dayah bék tapreh jeuet droe. Salah geutanyoe ndre. Bék tapeusalah abi, karena di abi ka geupulang bak geutanyoe. Nyoe pakriban cara tailah daya sekuat tenaga semampu yang bisa geutanyoe bicarakan. Insya Allah kita pasti bisa. Terima kasih kepada bandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ulôn tuan nyang ka berhadir nibak malam nyoe, dan mandum para dewan guru nyang na di sinoe, inong dan agam nyang ulôn tuan muliakan, ulôn tuan hormati, dan saya berterima kasih banyak di atas kepercayaan yang diberikan lé Abi kepada pribadi ulôn tuan. Walaupun neupeugah lé Abi bunoe, "Hai Abi, hai, kamoe ka treb nyoe mupreh droeneuh." Adak pih lagée nyan neupeugah, "Meu'ah beurayeuk, mak meutuwah, adék-adék bandum, gurée-gurée, ayah-ayah ulôn tuan nyang na di sinoe. Lôn bukan siapa-siapa. Nyoe teuka lôn duek inoe, bék neupike nyoe lôn nyoe yang terbaik di antara yang ada." Kon. Na nyang teuh lôn lom bunoe, idéh udong. Nyan lôn ayuk mimbar nyan, nyan ho lom. Ha, berarti na nyang syiek lom bak lôn. Ha. Artinya, ini cuma kebetulan. Amrun ittifaqi. Meunoe neubri lé Allah. Lôn bukan maha guru, saya bukan mursyid, saya bukan orang alim. Bahkan, meunyoe untuk pribadi lôn, lôn tiep malam lôn peugah, "Saboh sidroe Nabi, ya, saya ini pendosa yang cukup banyak saya melakukan kesalahan, karena saya tahu itu dosa. Lôn akui lôn dosa. Maka, di sisa-sisa usia lôn, saya lagi berburu keampunan Allah dengan cara yang lôn kira intan nyan lebih mudah dibandingkan dengan cara yang lain." Artinya, kadang mudah bak lôn, hana mudah bak ureuëng laén. Meunoe jih teungku lam udeb nyoe. Nyang mangat tapeubuet tanyoe hana mangat bak gob. Nyang mangat bak gob hana mangat bak geutanyoe. Lôn, lôn wét-wét, lôn gisa-gisa lawét nyoe. Lôn jak meureumpok-meureumpok ngon aneuk miet nyoe sagai. Bahkan na teumpat-teumpat nyan lheueh lôn meu'ah desya ngon awak nyoe. Ha, meunyoe na peue nyang na mudah, meunyoe ka geuseudiakan lé panitia, geulakée bantu geuyue jok, lôn jok siat. Meunyoe teuka di hana, meunyoe na bak lôn, lôn beudôh lôn jok. Ha, untuk peunan berbagi kasih sayang dengan aneuk miet nyoe. Ha, lôn jak geusuek ulée awak nyan. Karena Nabi neupeugah, ureuëng nyang geusuek ulée aneuk yatim, nyang tem peukhém aneuk yatim, nyang tem bri kesenangan, kebahagiaan, Allah Ta'ala mengampuni dosa dia sebanyak rambut yang ada di kepalanya. Saya ini manusia yang banyak dosa. Maka lôn paksa droe lôn. Karena na neumeujanji lé Allah melalui Rasulullah, Allah akan neupeuampon dosa ureuëng nyang tem bela kehidupan mereka, nyang tem berbagi perhatian, berbagi cerita dengan para kaum fakir miskin nyang na dalam dunia. Nyoe keuh nyoe teungku lôn puta-puta. Oh, geuyue peugah haba siat, geulakée tausiah. Meunyoe mungken lôn peugah, lôn peugah. Oh, meunyoe teukeudi hana mungken, maka lôn tuan lakée meu'ah. Nyoe malam nyoe lôn woe keunoe. Terima kasih kepada mandum panitia. Yang pertama para dewan-dewan guru, hai nyang hana lôn sebut lé satu persatu dalam kata-kata penghormatan, tapadai dengan nyang ka lheueh geusebut lé Abi bunoe, nyang ka lheueh neusebut lé Teungku Keuchik, nyang ka lheueh neusebut lé ketua panitia, kepada mandum ayah, abang, para guru yang telah disebutkan satu persatu dalam penghormatan, lôn juga, lôn pasrah, lôn ikot di ateueh penghormatannya. Teukeudi lôn keuneuk sebut keudroe, takot salah, takot tinggai, maka nyan na nyang hana mangat cit. Maka nibak malam nyoe, na sisa watée tanyoe beu treuk, nyang janji bunoe lôn poh 11 lôn lakée idin. Berarti nyoe na watée 15 minét. Ha, meubagah that lakée idin gob biah, na lom nunggu lheueh nyoe. Ha, nyoe poh 11. Ha, poh 11 meunyo teukeudi bit kadang, ha, payah lôn piôh bak poh 11, nyoe meu'ah beurayeuk, idin beurayeuk, karena lheueh lôn treun inoe, lôn lakée idin bak ureuëng droeneuh, hana lôn duek lé, hana lôn piôh lé, karena payah lôn sambong saboh treuk nyang jadwal droe poh 11 lewat 15. Pat i Kota Meulaboh. Bah peue, lagée nyoe cit. Man soe beuet teungoh malam, hai ureuëng óh teuka hana lé watée laén ka ibeuet ju. Ha, teuka kabu anggui, tanyoe si uri picrok-picrok lé masalah. Ha, óh watée cuma teungku poh 3 peujeuet óh watée beu, nyang tajak u rumoh itu pintu. Ha, tadeungoe ureuëng, ha, ureuëng ramé-ramé. Maka adik-adik, teungku-teungku banmandum, meunyoe geutanyoe taneuk peugah masalah nyoe peugah ba lam dayah, berarti tapeugah bah dayah. Óh watée lôn awal mula, lôn teubiet dari rumoh di Jeunieb, awal mula saya melangkah ke dayah yang mulia Abu Kuta Krueng, yaitu tahun 92. Thon 92, lôn trok u dayah Kuta Krueng. Lôn peugah sabe bak beurangkasoe nyang tanyong bak lôn. Lôn seubeuna jih jasad lôn lahé u dunia di Jeunieb, teutapi hakikat keulahiran lôn keu dunia di dayah Kuta Krueng. Nyang tukang intat lôn u dunia, Allah, meuwasilah deungon ayah dan bunda lôn. Lahé lôn i Jeunieb, tuboh lôn lahé i Jeunieb, nyawöng lôn lahé i Jeunieb. Watée lahé lôn mungken sama deungon lahé aneuk miet laén. Teutapi lôn jadeh lahé u donya nyoe nyang lôn akui keudroe lôn lheueh trok lôn u dayah Kuta Krueng. Artinya di dayah Kuta Krueng lah saya mengerti sembahyang siuroe simalam limong watée nyang ku. Trok Kuta Krueng ngon droe kuteupeue sembahyang limong watée. Até gampông, kupike maghrib tok. Insya soe-soe nyang tem. Ka keuh lôn jalani kehidupan di dayah Kuta Krueng bacut-bacut. Watée geujak saweue phon lôn lé mak lôn, geutanyong lé mak lôn, "Eh, kadang neuh dayah. Eh, na susah keuh?" "Hai susah ku teuh." "Peue nyang susah keuh?" "Meunoe mak susah ku. Trok u dayah nyang kupike trok saát seumayang." "Kiban cara kapeugah saát seumayang dah? Hai bukon saát nyoe bali azan ka azan lom." Artinya lheueh maghrib ka insya, lheueh insya that teuh baru keuneuk teungoh ka suboh. Luho, asa, hana piôh-piôh. Nyoe nyang lôn jalani pertama. Dan setelah 2 thon di Kuta Krueng, berpindah u dayah Mudi Samalanga, ke dayah Abon Samalanga, ke dayah Abu Mudi. Thon 94. Bermacam keluh kesah yang tahadapi dalam lembaga pesantren. Nyoe nyang lôn peugah, keudroe neuh mak nyang na aneuk neuh di dayah. Keudroe neuh guru, bukon gurée nyang mantong na dalam dayah. Keu adik-adik nyang mantong teungoh seutia deungon agama Allah. Peusan lôn adoe nyang teungoh ka beuet, bék ka plueng neuh. Soe nyang plueng bak dayah, maka gata sah manjadi peungkhianat agama Rasulullah. Peungkhianat gata. Haleue darah gata meunyoe tadong deungon sistem peujuangan agama. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Kata Rasulullah, orang yang keluar daripada kampung halaman menuju tempat untuk mencari ilmu agama, ila talibil ilmi, teubiet i rumoh, ho kajak, kujak beuet. Peue buet, kujak mita ileumèe. Pakon? Karena peurintah Allah. Man pakon yakin keu that, nyoe nyang geuamanah lé Rasulullah. Pat ka teupeue ata nyan? Lôn na lôn deungoe geupeugah lé gurèe gampông, meuteukheun. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Itu kata siapa? Kata Abi Sa'id Al-Khudri, salah seorang sahabat Rasulullah setelah wafat Nabi. Abu Sa'id Al-Khudri memilih satu jurusan. Beliau tinggal pada satu tempat. Pasrah dengan apa adanya, beliau tidak keluar lagi daripada rumahnya. Artinya, hana geuteubiet lé geujak keunoe geujak keudeh. Beliau cuma melanjutkan perjuangan Rasulullah dengan cara ta'allum, neupeurunoe ureueng. Dengan cara neumeudrah. Soe-soe nyang trok ureueng bak gobnyan. Karena gobnyan ureueng alim. Sahabat Rasulullah dekat dengan Nabi. Watèe trok-trok ramé-ramé ureueng jak bak gobnyan, neukheun, neupreh bak pintoe rot, "Marhaban biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita datang kemari." Kenapa? Apa alasannya engkau datang kemari? Liwasiati Rasulillah. Karena wasiat Nabinya. Jadi, meunyo jak beuet karena geujak intat lé mak teuh, nyoe gohlom teuntèe berhasil. Meunyo tajak beuet, idroeneuh mak neujak intat aneuk neuh u dayah. Karena bèk muwét-wét di gampông, nyoe bèk karu singoh, hana jadèh malém. Peue paih niet ilèe bacut-bacut teupo. Peue paih program ilèe. Bèk 'oh watèe reuloh jih meudalèh gob. Meunan sidroe keuh nyoe. Bèk 'oh watèe hana jadèh droe keuh, karu kamoe ngon ayah ngon mak droe keuh. Nyoe tanyoe nyang ka trok u dayah. Pakon tajak keunoe u dayah? Tanyoe nyang jak-jak bak majlis taklim. Kenapa engkau hadir pada majlis ilmu? Jawaban yang tepat, itulah yang mesti kita hadirkan dalam jiwa geutanyoe. Peue keuh geutanyoe mak watèe neujak bak majlis taklim? Watèe uroe beuet, droeneuh ayah watèe neujak majlis taklim. Baik nyang pengajian inoe ataupun pengajian bunoe bak neupeugah lé Abi, alhamdulillah. Geutanyoe na dua boh teumpat untuk tatitip aneuk. Nyang neupeugah lé Abi bunoe neuyue dukung. Dukung teungku kon sekedar peugöt pembangunan. Dukung kon sekedar, meuseu teukeudi tapeugah tugaih perangkat gampông, kon sekedar melegalkan izin untuk berjalannya pendidikan. Kon nyan teungku dukungan. Meunyo nyan dukungan, nyan ubit that. Nyang geukheun dukung dayah. Tanyoe ureueng Islam umat Nabi Muhammad, inong agam tuha muda, aneuk-aneuk. Meunyo tanyoe ureueng dukung agama, cok aneuk, cok cucoe mé u dayah. Meunyo hana, nyan kon, hana soe patéh. Na ureueng ka peugah kok sayang keu Islam, aneuk geumeusaboh talang dayah, ikei tang singoh hong patéh. Hong patéh, buka paké ka keuh. Dan malam nyoe ilôn kujak keunoe nyoe teukeudi meuneuk uma nyang ka that-that na ridho Nabi, bèk na jak lé, hana kujak lé pih. Ka cit malam nyoe meunyoe geutanyoe jra ku. Leumoh. Maka misi geutanyoe pakon tajak keunoe? Liwasiati Rasulullah. Kenapa engkau datang? Karena saya menerima wasiat Nabi. Meunyoe berbicara menerima wasiat Rasulullah, tidak ada istilah lelah. Hana istilah miskin. Hana istilah sakét. Hana istilah han ék lé. Hana istilah poh 2 malam. Hana istilah lôn gohlom kuéh. Hana istilah lôn gohlom teungeut. Hana istilah lôn gohlom kupajoh bu. Meunyoe berbicara tentang wasiat Rasulullah, siapa yang mau dan bisa menerima wasiat Rasulullah dengan lapang dada adalah orang yang mencintai Rasulullah. Siapa dia orang yang bisa mencintai Rasulullah? Adalah orang yang bisa mencintai Allah. Bagaimana cara mencintai Allah? Cintailah Rasulillah. Karena mahabbah Allah ka neujok bak Rasulullah. Tanyoe geuyue cinta Nabi, ngat trok tanyoe bak mahabbah Allah. Kiban cara tacinta Rasulullah? Nabi memberi jawaban, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata, geupeugah lé Rasulullah. Adak barangkapeue jeuet kapeugah, geupeugah lé Nabi. adak beurangkaban jeuet ka peuhi-peuhi droe keuh. Hana meuiman droe keuh. Adak beu-17 goe ka jak haji. Nyoe kon haba lôn, Bu. Na hadih, pam tuléh hadih nyan Nabi ya. Meunyo han teupat seutôt bak laén, seutôt ju bak mangat seutôt. Neukalon bak kitab Dalail Khairat. Sigohlom neubaca bak masalah seulaweuet Isnin, inan na hadih. Nya hadih tabaca tanyoe. Rasulullah roh neubaca hadih nyan karena gak tanyong lé Saidina Umar. Saidina Umar teumanyong. Meunyo Saidina Umar teumanyong kiban lé hi. Meunyo tanyoe tak teumanyong nyan hana umpat tinggai. Kheun Saidina Umar, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan?" Meunurot droeneuh ya Rasulullah, pajan lôn jeuet keu ureuëng meuiman biet-biet? Jaweueb lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata, tidak berimanlah salah satu kamu, kalau masih ada yang lain di hatimu selain saya. Brat bukan? Meunyoe na nyang laén mantong lam até tanyoe, mantong tacinta nyang laén, até geukheun mahabbah meunoe jih teungku, nyoe meunyo tapeugah cinta ka payah tatanyong bak awak nyoe. Sabab awak nyoe nyang gét meu'oh cinta, mai tanyoe ka lhèe-lhèe boh tujoh ban na cinta lom. Ajak saboh-saboh saho. Adoh ureuëng até ka trép-trép keu meukawen, ka rayeuk-rayeuk aneuk meuturi tan di, jak udée ka maséng-maséng. Hana tepat-tepat lé. Kon ka glak. Ka sama-sama jra. Bapak nyang deungon ju. Hai ka teumikir lé. Bantai hong ngieng ju keudroe pat nyang pat. Tabantai saboh neu keudroe ni nang. Hai kujak lé nyang geucrup ju ima nyan bak dapu dih. Ya bu ka teungoi di barangkang jih. Peue ka gadôh cinta? Hana gadôh. Nyang até ka tuha nyang keumudian nyan, nyan cinta. Cinta ureuëng tuha. Jadi cinta nyoe memberi tanpa diminta. Cinta itu ada di hati. Kalau cinta itu ada di hati, maka kita tak perlu berbicara. Cukup hatimu saja. Nyang peugah lé awak nyoe. Pada debu, hai droe pun aku munga-munga ngon awak nyan. Angkat tadeungoe di peugah. Arti jih nyan kon ata awak nyan tok. Keujadian jameun dan nyan na geupeugah dalam kitab Hikmah. Hikmah dalam kitab Hikmah Udeb. Artinya al-hikmatu fi khalqil insan. Hikmah di balik daripada persoalan manusia yang na dalam dunia, yang neukarang lé salah sidroe wali Allah. Na cerita inan, iteumanyong lé ureuëng, iteumanyong lé murid bak gurée. Dan dudoe gurée geubalek tanyong, itanyong lé aneuk murid, "Hai Teungku, pat beda ilée ureuëng beungéh ngon ureuëng cinta? Di mana perbedaan benci dan cinta?" Geujaweueb geuh, "Cinta nyan na bak até. Meunyoe cinta ka hana lé, nyan ureuëng meudawa." Kiban phom meunoe. Na tom neungieng droeneuh ureuëng peuke geutanyong lé gurée nyoe bak murid. Hai na, kiban hi ureuëng nyan teuh geumeuke? Hai geumeusu raya-raya. Geumeutunyok-tunyok mata. Na jiôh-jiôh keudang. Hai toe-toe. Na teuh geutunyok rhot kupiah gob. Geutulak-tulak bak ulée gob. Ka pulan, ka pulen, bangai, ka kureueng aja, ka geumeusu bubé raya. Geutanyong lé geuh nyan, "Na tatukon lé gata? Kenapa orang yang sedang marah, ureuëng beungéh, kenapa orang yang sedang marah itu cakapnya besar-besar, selalu berteriak?" Ureuëng mupake, pakon keu mupake? Karena beungéh. Pakon beungéh? Karena ka jiôh. Oh, watée jiôh, payah peugah haba raya-raya. Ureuëng inong ngon ureuëng agam pake lakoe ngon peurumoh, saboh-saboh teubiet rot jeuneula. Nyan meuteumé brat dawa. Nyan geumeudawa dua geuh, rumoh-rumoh dua geuh, lam kama geumeudawa. Ideungoe lé ureuëng trok bak simpang, bak simpang peuet nyoe. Pakon raya-raya geumeusu, peue sidroe ka rhot lam mon, sidroe ateueh ubông, Sehingga payah ku ngadeh deungoe lé lawan bicara, kon karena hati sudah menjauh. Watée hati ka menjauh, maka semuanya jauh. Ureuëng meupaké ku raya-raya that geumusu pakon. Bak mata gobnyan ureuëng nyan kop jiôh nang jih payah geumusu raya. Kon hantom tangieng lé geutanyoe, ureuëng teuh geumeupaké. Geumeuha. Hai, kuat. Hana guna. Ureuëng meupaké teutap raya-raya geumusu. Ureuëng teungoh beungéh raya geumusu. Pakon geumusu raya? Karena mahabbahnya sudah tidak ada. Tetapi meunyoe cinta nyoe mantong na, tak perlulah engkau berteriak. Cukup dengan bahasa cinta. Diam bisa dipahami. Ha, lagée droeneuh cupo meukaru ngon abu aneuk miet kan? Neuduek, neuteungab, neukhém, keudroe nyan leumoh keudroe. Ataupun tanyoe lakoe ideuet lé peurumoh nyang teuleumah keudroe. Atau tu tanyoe, geuh-geuh goe uroe tu. Kira aju ureuëng teungoh jawai dia. Papat lé meurampon tu puléh keudroe. Nabi neupeugah, hana meuiman gata, hana sempurna iman gata, meunyoe mantong na nyang laén bak gata nyang kon lôn. Kalau engkau masih mencintai yang lain daripada daku, maka imanmu tak sempurna. Nyang toh nyang laén nyoe? Nyang laén nyang neupeugah lé Nabi. Nyang pertama nafsi, nyawa. Nyoe geutanyoe nyang tinggai lam dayah. Nyoe geutanyoe mak nyang na aneuk lam dayah. Droeneuh mak dan ayah nyang neujak bak majlis taklim. Droeneuh teungoh sakét. Tapi Nabi geuyue beuet. Soe neupiléh, peue neupiléh, neuéh, han neujak, adakala neupiléh, geuyue jak lé Rasulullah. Orang yang cintanya sudah benar-benar untuk Rasulullah, maka dia tidak akan pernah merasa sakit. Kenapa? Karena yang meminta ini adalah cintanya. Meunyoe cinta meulakée ku ada ujeuen raya geulanteue bulée-bulée nam lam kita. Awak nyoe teutangieng bak jalan ija lam ujeuen di tengok kata peluang awak nyan meuntée ilée. Pakon cinta. Walaupun that teuipo ilée bui. Wéh-wéh lôn binéh uteuen teungoh-teungoh malam. Hana tinggai sapeue, keu burông dan ya, pakon na hantu koja di likot. Leubeh raya hantu nyoe, hantu jéh. Hana ya sapeue, karena cinta. Na ureuëng ku geumeukawen bak ujong gampông. Bak ujong gampông tamong jurông tok rumoh nyan nyang na listrik tan. I linto barô nyan jodoh nyang keunan lam rumoh nyan. I tanyoe ureuëng gampông poh 5 beungoh han tajak-jak lé keunan. Aneuk teuh poh 6 ka tajak seutôt, bék ijak keunan. Pakon? Meunyoe ka ijak keunan hana iwoe lé. Ka hana iwoe lé, icok igeunteut ipé ujong drien. Nyan jameun. Baru jih na geunteut dah. Nyang bék jak peugah-peugah na geunteut bak linto barô nyoe. Nyoe hai rumpok deungoe, pakon raya geunteut laén ipai preh. Gadôh yo. Itanyoe tai, itanyoe nyang mantong santri teungoh tajak beuet. Tanyoe teungoh tajak beuet memang le keuluh kesah. Nyoe teungoh tabeuet tanyoe ka meunoe, ka meudeh, ka yo teuka gasien, ka hawa teuka tameukat. Meunyoe gata adoe na tabeuet kitab Jarumiyah, meunyoe droeneuh gurée nyang muda-muda, nyoe kon tapeugah keu gurée tuha, droeneuh gurée nyang muda-muda na neubaca kitab Jarumiyah, tahukah kamu siapa yang telah menyusun kitab Jarumiyah? Oh, lôn tusoe soe. Kalau kamu tahu, tolong buka manakibnya. Ci kalon manakib gurée nyang karang kitab Al-Jarumiyah. Di antara manakib gobnyan, artinya dalam kisah perjalanan udeb, manakib nyan peue? Biografi. Naseuhat-naseuhat inti dari beliau kepada murid-murid pilihan. Karena sigohlom tajak beuet tanyoe awai geujak beuet ureuëng laén. Peudeh geutanyoe leubeh peudeh gob lom. Leubeh peudeh ureuëng awai-awai teupeu hana payah meutak peugah pih. Karena masa, setiap masa, pasti masalah itu berbeda. Dan geutanyoe tidak bisa mengelak daripada kehidupan nyoe. Kenapa? Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe uroe nyoe jatah tanyoe. Meunyoe baroe jih jatah nek tanyoe. Neupeugah lé gobnyan keu santri-santri droe. Watée geukalon santri gobnyan keuluh kesah karena biaya udeb. Ha, kadang-kadang cit lagée bahwa bunoe na nyang yatim. Nyoe gata nyang yatim-yatim nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe. Nyoe droe keu kajak beuet bubit-bit. Dan geutanyoe laén santri-santri nyang na inoe dayah. Meunyoe tapakat bagi peungalaman. Tapakat bagi peungalaman lôn ngon droeneuh. Ilôn na aneuk miet idéh dayah, leubeh kureueng lôn lakée dukungan bak ureuëng droeneuh nyan neumeudoá. Neumeudoá keu awaknyan beu istiqamah, beu idong. Beujeuet keu buet jih. Neumeudoá keu lôn bék jeuet keu ureuëng kaya jih po. Neumeudoá keu lôn beugöt akai. Hai meunan bunoe geupeugah lé Abi, akhlakul karimah. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi, sebagaimana doa Rasulullah. Neumeudoá keu lôn nunggu beugöt akai. Sabab nyang hana göt akai lôn kujak woe mandum tu. Amé kungieng ilée kuthé mandum. Adapun kutiek-tiek beuh. 287 droe nyang tertampung di dapur umum. Na yatim, na mutui. Na yatim piatu, na aneuk miet biasa, ma hina, yah hina, tapi ditangieng hi leubeh bak yatim piatu. Ama hina, mantong abu hina, tapi ditangieng hi parah jih ngon yatim piatu, nyan nyang jai. Nya. Ada gura-gura, na ci jak keu na lewat na keudéh jeuneuh na ci piôh tiga. Meunyoe kon neuklik, ka keuneuk khem. Wah macam. Tanyong lé awak nyoe, "Eh, neupeutimang droeneuh Abiya nyoe model-model nyoe?" Hana, keuneuk peugah hai, hana keunoe. Nyang jeulaih, nyoe droe watée kungieng, hana kuseumiké meukeulumpoe watan, pakon nyoe aneuk murit droe kugeujok lé Allah. Hana kulumpoe di dayah kon droe kubeunyan aneuk murit. Artinya model-model nyan, kok klat-klat ureuëng. Ada ureuëng beungoh tabloe silop cok uroe ka ipeugah gadôh. Meunoe beungoh tabloe silop, tangieng ijang tapa, "Ho silop keu kah?" Nuk doho gadôh ya. Nam bloe laén lah. Wajib that tabloe. Inoe jeuet na bloe. Kata keu dewan guru, "Ai ka bloe silop dah." Ka bloe. Cok uroe nanti jak seumeujid teumé lahu. Tangieng hana lé silop. Hai ho silop na bloe. Aneuk doho lé gadôh, nam bloe lom lé. Eh, tapi keu ku siuroe lé batang silop. Na ureuëng nyoe nyang geujak-jak u dayah geungieng, geuaté-até ulée, geupée ulée, geupée-pée ulée. Eh, neumiké ya biya. Eh, han, man kupeuék-peuék. Ha, nyoe kumeudoa nyoe bagah puléh mandum. Ha, na nyang ladôm si teungku teungoh tarehab. Rehab, ai aneuk miet batat-batat, ma itan, ya nyan. Saboh-saboh meucam kah. Udeb bak lampu mirah, muwéh-wéh bak jalan na. Kai pajoh hana meutateupeue-teupeue pih. Tanyoe biasa tacok lé meucakaméng, tatempé bak langét. Ijih pajoh. Inoe daerah nyoe nama eu pajoh kapho ureuëng meuté. Kapho nyang geuboh bak ureuëng meuninggai kan? Na inoe boh-boh kapho ureuëng meuninggai. Hai kapho nyang kapho barô sa. Ha. Idéh daerah lôn nunggu nyang kapho nyan hana lé meukat le-le. Barokon jeuet tabloe dua-dua lusé. Leubeh nyoe meunyo na tinggai rata keudéh lhée nyoe. Pakon ijak bloe lé awaknyan itôb ipueng. Ah watée ijak buet awak nyoe kon meu-ureuëng udeb seungsara, manyét-manyét meukarat. Hai nyang that kapho lé. Ipueng nyang ngak mumang. Lé kiban cara mumang ka keuh lagée nyan. Kupeugah droe keu bawah nyoe. Jadi, neumeudoa siat, nyoe nyang yo ku puléh awaknyan pungo droe ku. Nyoe awaknyan kungieng cara puléh, neumeudoa siat bék pungo lôn. Ha, beuseh pikeran teuh. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, adék-adék, nyoe tanyoe nyang na inoe, sebenarnya mudah menangani. Meunan sidroe tanyoe nyoe, mak-mak nyoe, ayah-ayah, mangat tatangani awak nyoe. Hai memang hidayah, lôn peugah, seumampu lôn, lôn bantu. Masa ka trok watée gantoe kitab gantoe. Karena ramé, karena ramé, le habéh. Meuntée lagée gantoe kitab baroesa, puluhan juta, hana masalah, na cit keudroe. Nyang penting takheun na lé geutanyoe, nyoe keupeulée geutanyoe watée nyan, nyoe keubutuhan geujok lé Allah. Bék ilée tapeugah keu ureuëng jak beuet, mau keu makhluk biasa geumeujanji lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Putra nyang kaya geutanyoe. Sesuatu yang sudah ditanggung Allah bék gundah. Binatang na makanan, peulom tanyoe ureuëng, leubeh-leubeh lom. Kon seukeudar ureuëng geutanyoe. May yattaqillah. Kita ini orang yang sedang berusaha memaksa diri menjadi orang yang bertakwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Orang yang bertakwa itu mudah urusannya dalam dunia. Geubri lé Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki ureuëng takwa geupeumudah lé Allah. Yang jadi pertanyaan, ureuëng takwa nyoe soe? Ureuëng takwa, yaj'al lahu makhraja, nyang beurita Quran. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Raseuki ureuëng takwa hana susah raya geupeugah lé Allah. Hana teujalok, hana payah tamita, tapi geubri lé Allah Taala sabe-sabe seb. Bahkan leubeh, na ukuran leubeh. Geutanyoe ka seb. Na ureuëng ijak bak geutanyoe, ijak lakée. Na pat tacok keu tajok jih. Nyoe geukheun la yahtasib. Tidak ada hitungan. Sabe-sabe na, karena ka neutanggong lé Allah. Tidak disangka-sangka. Apa yang tidak disangka-sangka? Engkau cuma mengatakan saja bak Allah, "Ya Allah, lôn peureulée." Meunyoe ka trok watée takwa, meunyoe ka trok bak tingkat takwa, meunan geubri lé Allah. Nyang jadi persoalan, nyang jadi pertanyaan, ureuëng takwa nyan soe? Nyan kan tanyong-tanyong ku sahabat jak tanyong bak Nabi, "Ya Rasul, mangat that jeuet keu ureuëng takwa? Hana masalah sapeue lam donya, raseuki meutapéh tamita tan trok keudroe, ya gani, ya gani, neubri péng saboh guni." Doa ureuëng jameun. Nyan leubeh ngon kutong meunyoe keu ureuëng kumbali. Nyan hana teuhom-hom doa nyan. Ya gani, ya gani, neubri péng saboh guni. Ka beutôi. Meunyoe leubeh ngon kutong, hi ka na raya. Meunyoe keu ureuëng kumbali, bulu julok. Saboh guni talakée, sineuk hana trok, hana tueng. Nyan doa, doa nyan adakah benar? Beutôi. Soe ureuëng takwa nyoe? Geuteurjeumah lé Rasulullah. Nyoe keu geutanyoe nyoe bék taplueng-plueng lé. Hana payah tateumiké nyang kon-kon, niteuh lagée na droe ju peutak pike, tapike nyang kon-kon, sit ata kon peutak pike. Jak pike masalah dunia, bangai geutanyoe tapike masalah dunia. Ureuëng udeb lam donya geupeugah susah, pakon susah ureuëng udeb lam donya? Meunyoe udeb lam donya gadôh tapike-pike keu donya, sampai ngon maté mama tasusah. Kiban cara udeb lam donya bék susah? Udeb lam donya bék pike keu donya, pike keu akhirat. Meunyoe ka pike keu akhirat, pike keu maté, nyan hana susah lé, langsong jeuet keu aulia. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Meunan beurita lam Quran. Para aulia itu tidak pernah merasa gundah dan susah dalam dunia. Kenapa? Karena kebutuhan dunianya telah ada dalam tanggungan Allah. Idroeneuh mak na aneuk ni dayah bék ni wawa. Hana péng lé biya. Hana breuh lé. Hai. Breuh aneuk, péng aneuk, seubab bak droeneuh. Ladôm, seubab bak droe. Meunyoe jih ka trok bak takwa, hana roh lé droeneuh, keu droeneuh ibi lé aneuk, geujok lé Allah. Nyoe bak taintat beutrok bak takwa. Watée sahabat neutanyong bak Nabi, "Soe tak ureuëng takwa nyan, ya Allah, ya Rasulullah? Bagaimana ciri-ciri orang yang takwa?" Nyan le that teungku ayat. Ayat nyang masalah kalimat taka, taka artinya kalimat yang takut, yang makna jih takut. Sabab lam Quran na basa na lhée macam. Khasya, khafa, taka. Meunyoe bahasa terjemahan bebas, mandum makna jih takut. Nyang meusapat lhée boh kalimat nyoe bak ayat jaga aneuk. "Wal yakhsyal ladzina law taraku," wal yakhsya. Bak ayat laén, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Wal yakhsya, hendak ditakuti, hendak ditakut. Soe nyang geuyue takot lé Allah Taala? Wal yakhsyal ladzina law taraku, hendak ditakuti oleh si alladzi, kalau seandainya dia mati, dia meninggalkan anak keturunannya di dunia. Dhi'afa, aneuk nyang tanyoe keubah hana ileumé agama. Khafu, makna jih takot cit. Nyoe pat beda lhée boh kalimat nyoe. Nyoe keuh nyoe mak peureulée ayah, nyoe keuh nyoe nyang peureulée taduek lam dayah untuk tameurunoe mufradat. Meunyoe hana roh meupajoh Quran lagée pajoh, lagée awak nyoe peugah. Muta patéh kitab, langsong tacok huköm bak Quran ju. Meunyoe bak peugah cok huköm langsong bak Quran. Oh watée tabi u, ilakée parang. Pakah ipeugah droe kutupée ju ikab droe ju. Ayo, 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 keupayah teutai lé. Ha, na ureuëng geulakée ié, teuh ié dua neuk, na lam mon, tima pat, culok ulée ju, lagée cok huköm bak Quran, nom ju. Peureulée keu tima ngon tacrông. Keupeue na tima, hai ngat jeuet kucok. Ngat mangat kucrông. Ngat meulubeh mudah kucok. Tanyoe ureuëng jak u dayah tajak beuet kitab ulama, tanyoe hana tajak peususah droe ka lheueh geupike lé ureuëng nyoe. Meunan jih, hai bahasa logika jih. Khafu alaihim, beuyo teuka aneuk meunyo hana iéleumé. Falyattaqullah. Nyang keujeuet lhée boh kalimat nyoe leungkap. Brat teungku masalah aneuk nyoe. Nyoe masalah aneuk, masalah manusia nyoe parah. Sabab makhluk nyang le that masalah lam donya nyoe pane keubeue keu ureuëng. Keubeue nyan asai na pat kumbai kumbang ju na waterboom, geupuwoe waterboom jih. Na ya ja, ya dak na ié na, na ya ja bumi dupat. Tanyoe manusia nyang masalah. Wala masa, watée Nabi geutanyong lé sahabat, "Soe ureuëng takwa nyan, ya Rasulullah? Bagaimana ciri-ciri orang bisa menjadi takwa?" Nabi neujaweueb, jawaban nyan na bak geutanyoe. Tapatéh ngon han, bak haba bunoe lom. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, hana reuncana bantah, karena tanyoe tajak keunoe ngon wasiat Rasulullah. Meunyoe ka trok wasiat Nabi bak geutanyoe, peue wasiat Nabi? "Utlubul ilma, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Lagée nyan beurita. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng teubiet bak rumoh beudôh jak beuet, nyan geutanyoe ka tatamong dalam seuh prang. Maté bak tabeuet, wa iza mata syahida, maté syahid. Hana maté, ireumpok malém, woe u gampông, tapeurunoe ureuëng laén. Karena nyan juga wajéb, jak beuet wajéb, seumeubeuet teungku meunyo ka jeuet wajéb cit. Lheueh tajak beuet ka jeuet, han tatem seumeubeuet, mantong meuikat geutanyoe ngon ancaman Allah. Geuyue peugah bak Rasulullah, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Neuraka wailun, teumasok nyang duek lam neuraka wailun, ureuëng malém han tem seumeubeuet. Brat agoe jeuet keu ureuëng malém. Hai brat keuh. Pane mangat mah. Idroe bukan teungku bela-bela klub. Meunyo kon, kon di. Meunan di lôn, meunyo han lôn tem kon di. Nyang keujeuet meunyo neutanyong lé droeneuh, pakon teungku-teungku nyang ka malém geuh? Abu-abu tanyoe nyang ka malém, sakét geujak seumeubeuet. Karu ijot, adak ijot pih seumeubeuet. Hai bi jak beuet, hai bi jak geujak lom. Bah meuninggai keudeh. Göt maté teusut nyawa, asai bék gadôh agama bak jaroe geuh. Tanggong jaweueb iéleumé nyang ngon Allah Taala. Nabi geuancam. Sibok Jibril, 23 thon Jibril geuék treun langét ngon bumoe. Peue teuma nyang ka sibok geuraya Jibril teungoh malam geutreun keunoe bumoe. Geujak intat iéleumé nyan. Kalau bukan karena ilmu, maka Jibril tidak mau tahu dengan masalah ini. Igat nyan pih han geujak peurintah Allah. Nyang geujak peutreun bak Rasulullah, ilmu. Ilmu itu tak terbatas. Watée na jawaban, geubri jawaban Nabi. Meunyo neutanyong, "Man yattaqillah nyan soe?" Jawabannya, "Man tafaqahu fi dinillah." Terjemahan mantong lagée soe, beda bacut sapat. "Wa man yattaqillah," artinya, "Man tafaqahu fi dinillah. Yaj'al lahu makhraja." Apa artinya? "Kafallahu ma ahammahu. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Nyang Nabi peugah juga, "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa, ureuëng nyang jak beuet. Meunyo hana roh tafakoh. Peue makna tafakoh? Memaksakan diri sampai paham. Tanyoe na tabeuet kitab, kitab mantong bina. Tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan. Tafaqaha, yatafaqahu, tafaquhan. Wa bina'uhu litakalluf. Ya, meunan nyang ka tahafai. Wazan tafa'ala, yatafa'alu, tafaqaha, yatafaqahu. Yang faedahnya, artinya pemakaian kalimat itu kepada arah mana? Maknanya takalluf. Apa itu makna, apa itu takalluf? Kita tidak berhenti pada satu masalah, akan terus mempelajari sampai selesainya masalah kebodohan nyang na bak geutanyoe. Hana piôh-piôh nyang beuet. Tamat matan Takrib beuet Yannah, tak beuet Bajuri, tamat Bajuri beuet Yannah, tamat Yannah beuet Mahli. Karena hana habéh-habéh iéleumé nyoe. Meunyo teukeudi bit habéh iéleumé, hana peureulée that teungku treb that Nabi geujak dakwah. Hana peureulée that ulama-ulama, hana habéh-habéh geupeugah. Sabe-sabe na peue geupeugah, sabe-sabe na peue neuteurjeumah. Kenapa? Karena Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa la ya'lamu ta'wilahu illallah." Teuh hana nyang teu'oh asoe Quran keucuali nyang teu'oh Allah. "Warasikhuna fil ilmi," yang turi dengan Al-Quran, yang bisa memahami Al-Quran adalah orang-orang yang diberikan ilmu agama oleh Allah. Nyoe ureuëng malém-malém nyoe, ureuëng nyang ka geuilham iéleumé lé Allah. Nyoe keuh ureuëng nyoe nyang na rasa takut kepada Allah. Soe ureuëng nyang yö keu Allah? Sering kita tabaca, tadeungoe ayat, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih," beuyo keu Allah. Pakon tapeuyo droe keu Allah, kiban cara yo beuyo bibi. Ena ukuran yo keu Allah, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Cinta Allah, cinta Nabi. Cinta Allah, cinta Nabi. Kalau benar kamu mencintai Nabi, maka buktikan cintamu itu ada. Bagaimana caranya? Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil mungkar. Iji deuh ata nyoe Teungku bak menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Tetapi kalau kita diam di saat melihat mungkar, kita tidak mau berbuat, padahal itu perintah Allah. Kiban cara tabukti geutanyoe cinta keu Allah, cinta keu Nabi. Nyoe tanyoe na geubri udeb lé Allah, na geubri keuseumpatan. Tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, bék tapeulikot agama nyang kana, dayah nyang kana tapeuudeb. Cara tapeutimang aneuk miet nyang na lam dayah, nyang lôn peugah bunoe meunyoe berbagi peungalaman. Ilôn ideh Teungku lôn peuwajéb bak aneuk miet lôn mandum santri wajéb tiek péng céléng sidroe 1000. Mandum. Peue keu aneuk miet na ma na ayah, aneuk miet nyang ka lôn angkat keu aneuk lôn, nyang ka lôn cok keu aneuk lôn, ka lôn akui keu keuluwarga lôn. Leubeh kureueng awak nyoe na i dayah, meunyoe na i mandum 400 leubeh. Kadang-kadang meunyoe trok i mandum na 500, bandum jok péng tiep malam 1000. Meunyoe aneuk yatim lakée péng bak lôn, lôn biah na péng céléng. Lôn bicah péng lôn jok, meunyoe hana, nyang jih hana tapeutuh asa. Nyoe pat péng céléng i kah. Keupeue lôn yue jok péng céléng, keupeue lôn yue jok péng céléng bak awaknyan? Teungoh tapeurunoe Teungku udeb sosial. Bék jeuet keu Teungku kriet. Kok sakét Teungku, Teungku wayah kok jai jeuet geuliet tabudok culo. Nyang tu'oh nyan nyang meuseudeukah bak gob, tapi ka talakée bak nyan ka geupeugah that jai utang. Nyan han gét beureh si Teungku. Nyoe hai, bék na ngieng trik-trik that dulu. Makanya uroe nyoe ta-amalkan, meunan cit gata adik-adik meunyoe sepakat. Droeneuh mak nyang na aneuk ni dayah, ayah nyang na aneuk dayah, neujok péng beuleubeh. Meunyoe pakat, mulai malam singoh ka ék beuet lagée biasa, cit ilée bacut-bacut. Dahsyat péng infak nyoe. Padum droe awak nyoe na inoe dayah? 300, berarti simalam 300 ribée. 10 malam, 3 juta. Sibuleuen, 9 juta. Sithon, lheueh gang biasa teungku saboh. Ngon péng céléng meuhana tacok saho. Nyang jelas péng nyoe tapakée, keu soe tapakée? Na kitab aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe, watée ka trok gantoe kitab, meunyoe ka trok kitab rayeuk, teungku han jak beuet lé hana péng. Ijak peugah bak ma, nyan mak pih hana péng. Watée geupeugah yum kitab meujuta-juta ka ibeuet mahli, geuklik ma. Bukti jih mak lôn. Mak lôn watée kupeugah kitab nyan, yum kitab nyan 1.5 juta, kitab Tuhfah. Ubé raya geumoe mak lôn, hana ngon geubloe. Pat péng geuh. Lôn mak keuluwarga ureuëng gasien, beutôi-beutôi lôn peugah kon lôn jak ureuëng-ureuëng droe gasien memang. Na péng ilôn, na péng jameun-jameun, 'oh watée mantong na ayah lôn. Sabab ayah lôn peugawée na lah ada hansip, tapi gobnyan na gaji bulanan. Ayah lôn peugawée neugri, tapi awak lôn geuintat u dayah mandum. Ka lheueh geucamci-camci nyoe hana beutôi aneuk geuh, ka geugamé u dayah mandum. Nyoe gajôh sikula hana beureh sama pikiran geuh. Maka nyan ka geujak hana geupeugah teulah, hana peugah ngon aneuk gob ka. Hanya pikiran bangai lôn. Hana tom pih awak droe ku geujak u dayah. Nyang taneuk peugah brat, mak dayah. Man pane kitab droe Nabi aneuk beuet dayah. Ilôn, karena na kitab cit, sehingga ilôn hana lôn bloe kitab. Nyang na bloe kitab ilôn kitab Lasa, kitab Matan Takrib. Nyan teuk kutagrong kitab Matan Takrib. Kitab Bajuri, ilôn hana bloe kitab Bajuri. Nyan kitab Bajuri nyan lôn beuet kitab Abati Kutakrong. Ha, Abati Kutakrong nyan adék mak lôn nyang lumbôi dua. Mak lôn lumbôi sa. Na adék geuh saboh, Bang Mat nan geuh. Ha, cuma nyan hana geujak u dayah. Ha, bagian penerangan. Geukeureuja geuh nyan bak PLN, nyan hana gobnyan pih hana tabeuet cit. Hai ka lheueh lampu ka droe nyan bunyi. Óh lheueh nyan adék gobnyan Abati Kutakrong. Ha, Abati nyan adék mak lôn nyang lumbôi dua. Berarti tamat SMP di gampông Abati, geujak intat beuet u dayah Kutakrong. Meunyoe hana salah lôn, sang Abati neujak beuet meunyoe thon 85 ka. Nyang ka 85, 86 trok udeh Kota Krueng. Nyan watée nyan umu lôn barô 4 thon siteungoh. Na nyang peugah 4, na nyang peugah 5, na nyang peugah 4 siteungoh. Nyang teuh nyang beutôi hai tabileueng na. Ha, hana soe pareksa that. Sabab ureuëng jameun nyan hana meuteuntée that, hana akte-akte. Idroe ku Kungieng meutuléh nan droe ku pajan lahé bak peue nan bak luwa rumoh Aceh. Até kubaca nyan ka teukhém. Geutuléh lé Abu Syik lôn. Ngon nyan, ngon malo, malo boh-boh bak tika ngom ngon. Ngon nyan geutuléh. Lahé Nyak Sop sigoe ngon lahé aneuëk kubu jagat. Pajan nyan tanggai. Sehingga ditanyong lé ureuëng, idroe keu pajan lahé keuh. Meutuléh idéh bak rumoh macik ku, sigoe ngon lahé kubu jagat ku. I kubu jagat nyan tan tanggai, mai tamoho aneuëk tampan. Hana meutanggai that. Nyang keumeunan juga ingat lé ureuëng nyan. Asai kana alamat. Lheueh neujak beuet abati di Kuta Krueng kira-kira sithon, ataupun sithon lah. Barô neujak Abi Nah. Abi Nah Jeunieb. Nyan Abi adék mak lôn nyang tulot. Abi neujak beuet u dayah Samalanga. Ilôn mantong gampông. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe, adék-adék nyang na i dayah bék reuh-reuh seumangat bak jak beuet. Kitab lôn beuet, kitab neubeuet lé Abati. Abati glah dua, Abi Nah glah sa. Abati ék glah lhée di dayah Kuta Krueng, Abi Nah ék glah dua di dayah Samalanga. Abati ka tamat kitab Bajuri. Cok kitab Bajuri Abati, karena hana péng, beutôi-beutôi hana péng. Nek lôn nyan ureuëng tumpah koh padé gob. Geujak saweue ureuëng nyan, ngon itangen agam. Geumé breueh bacut sibuleuen sigoe geujak saweue nyan, neuwéng ngon itangen dari Jeunieb neujak u Lhèe Glé lheueh geuwéng u Samalanga. Na ék geuh. Demi keuneuk. Lôn watée nyan mantong cék lôn, mantong ubit, mantong lôn jak sikula SD. Kitab neubeuet Abati, neujok keu Abi Nah, keudéh u Samalanga. Karena Abati ka neubeuet kitab Yan Nah. Tamat kitab Yan Nah, Abati ék glah peuet, kitab Yan Nah ka tamat dua boh. Abi ka ék glah lhée. Cok lah kitab dua boh nyoe puwoe keudéh Mudi. Abati geubeuet lhée peuet, meunyoe han patéh, neujak keudéh u dayah, mantong kitab sejarah nyan. Uroe nyoe kitab nyan bak lôn. Kitab sejarah nyan uroe nyoe bak lôn, sabab lôn nyang teulat jak beuet. Neuék Abati kitab Mahli, Abi neubeuet Yan Nah lhée, Yan Nah peuet. Cok kitab dari Kuta Krueng, pinah keudéh u Samalanga. Mahli sa Abati, tamat Mahli sa Abati, Mahli nyan jok keu Abi. Nyan keu meunan-meunan beuet. Ilôn beuet Mahli, kitab ureuëng nyoe. Watée Mudi nyan beuet kitab Mahli, beuet kitab tafsir Jalalain, kitab ureuëng nyoe. Artinya, brat, ha? Bak tapike-pike, bak tajak beuet kan hana mungken. Tetapi di saat geuneuk peumungken lé Allah, di saat geuneuk jok lé Allah Taala, dan kita bukan orang lebih. Meunyoe teukeudi nyang tapeugah manakib dalam manakib bunoe, dalam manakib nyang karang kitab Jarumiyah, nan teupeue nyang geunasehat keu aneuk murit geuh. Peue geupeugah? La li sahibil ilmi maqutun. Bék tajak pike lé geutanyoe nyang teungoh jak beuet. Bék tajak cok keusimpulan lé geutanyoe nyang tajak jok aneuk u dayah. Aneuk tanyoe iwoe dayah bangai singoh. Aneuk tanyoe iwoe dayah ngot singoh. Aneuk tanyoe iwoe dayah jeuet keu ureuëng mita seudeukah singoh. Aneuk tanyoe iwoe dayah meunyoe treb that iduek i dayah, aneuk geutanyoe singoh deuk-deuk troe, piôh-piôh dulu. La li sahibil ilmi maqutun. Belum pernah ada dalam sejarah dan tidak ada catatan manapun dari awal mula hingga dengan uroe nyoe, tidak ada dalam catatan sejarah orang yang menuntut ilmu agama, dia hidup miskin, tidur di kolong jembatan. Pat, ci peuleumah. Ci peuleumah siat. Ureuëng woe dayah payah geuéh bak aki limong rumoh gob. Ci peuleumah pat. Singoh beungoh kuat peugöt rumoh bambu. Meunyoe na, aléh pih dan hanjeuet. Allah ka geujamin, Nabi ka geujamin. Allah ka neupeugah nyoe, Nabi ka neupeugah nyoe, pakon geutanyoe uroe nyoe ragu? Nyoe bék ilée tapeuyakin gob droe teuntang ragu. Gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet pih ladôm ragu, pih lagée kiban jeuet keu gurée gaya ho. Nyang bak geusurah keu aneuk miet paih tadi. Teuka aneuk miet susah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bék susah-susah neuk, that treuk that seumayang manyét. Na raseuki bak sagoe jih geubri lé Allah. Ha, hai meunoe, bék treuk meunoe, dek na ureueng meuninggai meuleh ngon awak nyoe meugon. Ngai droe nanti tanyoe, ka trok aja itu. Tanyoe nyang peugah, ureueng nyang takwa keu Allah, ureueng nyan han susah dalam dunia. Ma ilong susah ku agak. Meunyoe geupeugah hana susah lam dunia, ilong susah ku agak. Hana tamudeb lagée Nabi peugah. Pakon jeuet keu susah? Karena kita sudah mencintai, sudah memasukkan dalam hati sesuatu yang bukan cinta kepada Rasulullah. Bahaya, Teungku. Karena tanyoe ka tapeutamong cinta laén, tak mungkinlah satu hati dua cinta ipeugah lé Minggi Zed. Lagu jameun awak nyoe hana deungoe. Karena lagu beureuji, lagu dangdut na, lagu Minggi Zed, tak mungkin satu hati dua cinta. Ha, pasti nyang bagi cinta nyan, jih saboh hati, saboh sagai cinta. Nyang jeuet peuet boh cinta bak ureueng agam, bak ureueng inong meutika na ibu Fatimah. Ha. Karena tanyoe tasayang keu aneuk, neupeugah Nabi, meunyoe sayang keu nyawöng droe keuh ngon lôn, hana göt iman droe keuh. Sayang keu hareuta keuh. Uroe nyoe agama dipeureulée hareuta tanyoe, han tajok, pengkhianat tanyoe. Nabi geuyue jok keu agama, Allah geuyue jok keu agama. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Meunyoe bit tapeugah teungku habéh-habéh. Nyang taneuk peugah, dubnoe treb ka geutanyoe taudeb lam donya. Dubnoe cara lé geutanyoe. Dubnoe ka keuadaan tapak tapeugah droe teuh Islam. Apa yang telah engkau persembahkan untuk agamamu? Nyoe cit tanyong that maté-maté. Putra nyang ka lheueh tajok keu agama nyoe. Perjuangan nyang ka na putra bak geutanyoe. Kalau kita benar-benar ingin menyelamatkan Islam, tak ada cara lain. Tok dengan ilmu. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ilmu udeb Islam, ngon jahé maté Islam. Dan Nabi neupeugah, ho nyang tajak na jalan mandum. Likulli syai'in tariqun. Kamu mau pergi ke mana pun, mesti kamu memilih jalan yang tepat sasaran. Tanyoe taneuk jak barangkaho tapiléh jalan nyang bagaih trok. Meunan cit, syeuruga ngon neuraka na jalan nunggu. Wa tariqu ilal jannah al ilmu. Kalau kamu mau menuju dalam syurga, maka carilah ilmu agama yang banyak. Ilmu yang syariat. Mai lôn keuneuk jak lam neuraka, ho rot kujak. Kadang na ureueng nyang keuneuk peutahong. Wa tariqu ilan nar al jahlu. Biarkan dirimu dalam kebodohan. Bék jak beuet, bék jak bak majelis taklim, peukhek ureueng beuet, bék jak meurunoe agama. Insya Allah, peutimang bangai nyan uroe kiamat roh droe na sidroe. Na teumpat mantong lam neuraka. Wa tariqu ilan nar al jahlu. Jalan menuju dalam neraka itu kebodohan. Pakon bodoh nyan tamong neuraka? Al jahlu ra'sul khabisa. Karena bangai sehingga dalam buet brok. Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Al jahlu zulmun. Kebodohan itu penuh dengan kegelapan. Dan nyoe keuh nyoe buet Iblih yang diwacanakan kepada Ibnu Adam. Meutuléh dalam kitab Talbisul Iblis, "Awalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilm." Cara Iblih dipeuanco tanyoe aneuk Adam bék trok lam syeuruga, ngat na ngon jih lam neuraka. Kiban cara Iblih ipeungeut geutanyoe? Cara Iblih ipeungeut aneuk Adam, awalu ma yaltabisu, awal mula Iblis mempengaruhi manusia dengan satu cara. Hana cara laén, apa? Iblih ipeungeut ureueng, tok, ipaksa, kiban cara, beutrok lagée reuncana jih. Peue nyang ipeulaku lé Iblih? Yasuddu, dia akan menghalangi anak Adam untuk belajar ilmu agama. Peue alasan? Li'anna ilma nurullah, karena ilmu nyoe nur Allah. Meunyoe tanyoe kana ileumé, nyan han keunong peungeut lé bak Iblih. Ureueng hana jadeh gak beuet, karena keunong peungeut bak Iblih. Kiban keunong peungeut, ipeuleumah donya nggu. Peuleumah nyoe, ipeuleumah jih, peugalak nyoe, ipeugalak jih. Padahai tanyoe sendiri tateupeue. Perjalanan yang sangat melelahkan adalah berjalan mencari dunia. Perlombaan yang paling menyakitkan adalah perlombaan mengejar dunia. Kenapa melelahkan? Dikarenakan pialanya kematian. Ureuëng picrok donya, hék geupicrok, meureumpok batée jeurat. Kan cukup phét bukan? Picrok donya tanyoe hana i darat, picrok u laôt. Hana i laôt, ék u gunong, hana i gunong, trön lam tanoh. Óh watée ka lheueh talimeung, lam kuburan tau. Ureuëng paleng bangai peusapat donya, óh lheueh nyan jok keu gob. Abéh umu, buka asoe, teulheueh tuleueng, patah tuleueng, ithée tuôt, bak jak peusapat donya, lheueh na, jok keu gob. Na bangai? Ngut lah. Hana jeuet kheun sabab idroen piroh keunan. Hana jeuet seuôt laju nyang keukée geukheun. Kon ku ilôn teungoh kukheun keudroe ku. Teungoh lôn peugah keudroe lôn nyoe. Bék meunan tanyoe cara tamudeb. Meunyoe tayakin na maté, bék ilée maté, Allah geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali beu-Islam. Kiban cara maté beu-Islam? Peuseulamat iman, ngat na Islam. Kiban cara tapeuseulamat Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Hana cara peuseulamat Islam keucuali ngon tajak beuet. Dan ureuëng jak beuet nyoe teungku hana ceurita ureuëng jak beuet nyoe ngon, keucuali tabeuet pura-pura keudroe di tanyoe. Hana tem ék beuet, hana tem mula. Nyan nyoe hana jeuet keu beuet. Pakon geutanyoe taragukan nyang ka geumeujanji lé Allah? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nyoe nyang peurtama keupada gurée nyang muda-muda, idroen bèk neucok pikiran-pikiran salah. Teungoh na seumeubeuet, barô siat na seumeubeuet, ka jak beurusah abi droeneuh. Aneuk peungah nyang abi ulakée jih na, nyoe Medan, buat jarak. Entah péng meuju, peue na masalah, keupeue péng bak utang, entah bayeue kon. Kata Medan na gob. Ngom-ngom ju. Kata lakée aneuk gob, kan karab na dara barô. Barô karab na dara barô, ka taböh seumeubeuet. Maka cukôp ngon ureuëng. Man peureulée ya biya kiban nyang keuiban cara nyoe idroe kuwatée karab trok nikah ka trok watée. Tanggai sipadum treb treuk tanggai kali meudendek. Jeulamé meusimayam tah. Boh ka jeuet hi. Beudôh tubé dayah lakée idin geupeuidin lé abi beudôh tajak tamita péng. Ka teuntée na kupéng nyan. Soe kubah ha. Ka tayue kirém mantong nyang kana. Nyang keu tamita ilée, ma tamita na. Nyang keu taci ilée, hana geuyue ci bék bangai ciri wang lom lé. Nyang geupeugah lé abi hana mungken teuntang hana geubi idin droeneuh jak. Droe hana peue-peue, dak kupeugah dak trok kuwoe. Hana geuyue trok tingkat nyan. Ci duek aju seumeubeuet ju inoe dayah. Man jeulamé bagi geutuoh keudroe lé Allah kadang meudara barô tan keupeue jeulamé. Pike tanyoe kana dara barô lheueh tamé tunangan lé geutanyoe hana teupeue dudoe hana jadeh meukawen geutanyoe meukawen gob dum ka contoh gob. Teungoh beungoh intai-intai malam teungoh ka iplueng peulami. Dum keujadian nyan, nyan beujeuet keu peulajaran lé geutanyoe. Masalah na dara barô pat tacok jeulamé geuteupat keudroe lé Allah. Tugaih tanyoe wa may yattaqillah, patéh wasiet Nabi dumpeue geubri lé Allah. Keu soe sikeuneuk jok? Cit keu geutanyoe. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, kan kana ayat lom. Hai tapeugah haba lam dayah nyoe Quran nyoe tapeugah. Bèk pike lé awak nyoe jih tok apai Quran tanyoe tan. Mah hana tapura-pura. Hana tatuléh-tuléh tanyoe hafid nyoe hafid jih. Oh, watèe nyang peureulèe memang peureulèe silahkan. Tamita lé geutanyoe watèe nyan untuk keunan dali. Seumeubeuet ju ilèe, bèk mita-mita alasan. Bèk teungoh jak beuet ka hawa meukawen, lheueh meukawen ka hawa bèk na meuji bèk kumeukawen ilèe. Neupike lé ureueng droen nyang gohlom-gohlom meukawen, peue mangat that lé meukawen, neucitanyong lé bak ureueng nyang ka lheueh-ka lheueh. Hai kamoe-kamoe nyang ka, nyoe na meuji beulagèe droeneuh lom. Tapi hana pat tagèsè karena nyan takdir Allah. Oi droen peugah, ureueng droen peugah ka lheueh. Hai Teungku, bèk neupaksa keuadaan. Nyoe teungoh na i dayah bèk mita-mita alasan, bèk mita-mita cara kan, beukeunong peungeut bak Iblih. Nyang dipike lé Iblih, nyang icok keusimpulan lé Iblih, itanyoe bubèk tajak beuet. Ka tabeudôh tajak beuet, Iblih itanda geutanyoe trok bak nèk tu teuh. Ka peugöt prang ngon lôn ka, ha? Nyoe tanyoe na taprang, hai Nabi peugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ka teubiet i rumoh kajak beuet, droe keuh ka kamuprang. Ngon soe kamuprang? Ngon Iblih, ngon nafsu. Beukateupeue hai umat lôn, Iblih tidak akan pernah tinggal diam. Dia akan mengalahkan dirimu. Kiban cara ipeutalo tanyoe lé Iblih? Cara ipeutalo, itanom keuyakinan nyang ata nyan geularang lé Allah. Kita akan terjebak dengan cinta terlarang. Toh cinta terlarang? Cinta mencintai dunia itu adalah hal yang dilarang oleh Allah. Bék lumpah-lumpah that tamita donya, tabeuet ju ilée tapike that. Dan gata nyang manyak-manyak nyang teungoh beuet nyan bék woe-woe gombo. Meunyoe le that tawoe pih tanyoe na masalah. Dan bék hawa teumeunoe hawa meudeh. Teungoh jak beuet that mangat ideh rumoh. Na HP, na TV, na nyoe, na jéh. Meunyoe lagée nyan cara kajak beuet, abéh breueh meudua boh. Lhée boh bang treuk, kalau abéh jih ka phai wamé. Mieu deh teungku ya woe. Peugah keunoe ya muprang. Nyoe tanyoe latihan, nyoe dayah ho. Latihan teuntra, ayo ka latihan benjo. Mieu deh teungku ka kli ya peugah bak ma, peugah bak ayah, iyah keupi benjo. Apa dah jak u dayah ya kutupat, meunyo geujok aneuk geuh bak lôn. Kudhôi, kutupu, karena betah, geujak protes lôn. Ilôn na sipulam di dayah, lam paya nyan kupeulheueh geuh. Kuhôi polisi, ateueh ku meudawa, ateueh ku peutupat masalah. Hai ma, hai yah, bék neudeuet-deuet gurée aneuk neuh. Makiban tadeuet ya, brat-brat hai seupôt. I gurée nyoe geuseupôt, na cara untuk seupôt. Mohonda piah andai até hai tem plueng na si icun bék, ngon item groe. Nyang aneuk droe ka honda reuloh mandum. Dayah bengke, aneuk geutanyoe moto reuloh, honda reuloh. Nyang nan honda reuloh teungku payah peugöt. Droeneuh ureueng po honda bék nonton, sayang neuh. Meunyoe baut ka brat-brat that meugeuratan, nyan payah hindram, kadang-kadang si payah hantok ngon palée. Meunyoe neungieng ngon geuweuh até neuh. Idroen ka neucok honda neuyue peugöt, neupeucaya mantong bak kamoe. I kamoe jeuet meupeugöt, insya Allah, na ureueng kontrol. Dan droeneuh gurée-gurée, idroen mekanik, nyang po bengke nyoe kon droeneuh, abi. Óh watée trok honda brok, neutanyong beugöt-göt, bék sampai salah peugöt. Kon göt reuloh ndeuh. Ami dub nan tapacéh han jeulaih, han keunoe peugah lé. Cit tanyong lé peue reuloh. Nyoe ka neumé keunoe, nyoe honda baru gosang, nyoe peue salah. Hai, honda keluaran thon tinggi. Bagian 2012 lagi. Hah? Ha, jadi, tanyong, nyoe peue salah. Geupeugah, ka geupeugah lé po honda. Nyoe seubeutôi jih honda baru, até taseutôt udeb. Ha, óh até tagah iplueng. Tapi nyoe hana kutupat pat salah. Putra salah, lampu sampéng kupuhu, neun wie hu. Karena ipupok kubunoe bak jalan bak kukoh. Ipike lé awak mantong ilôn ka salah puen, padahai kon, lampu kontak. Nyan sama dengan kupah wire beu, meunyo ka timang hu jok pulang. Om nyang geukubah ilée jeuet cit. Ha, hana puwoe. Puwoe reuloh, boco. Bék neugantoe seulende. Hana soe bayeue eunteuk nyang rugoe bi. Sabab nyang perusahaan-perusahaan bi, iyue tempe, geuyue tempe ban, neugantoe seulende nyoe han geubayeue. Sampai nyang hana geuyue. Nyang nan tempe-tempe ban ma, ladôm watée nyoe kana honda, hai honda barô. Boco tan, tapi angén habéh keurôi bacut-bacut. Berarti boco haloh ka han teumpat tempe, mé bak bengke. Nyan cara itempe, lheueh dipluek, ipleue, itot, iboh karét, itot lom, iboh angén. Hana jeuet plueng ilée. Culok lam ie, cingieng na mantong boco haloh. Nang keujeuet i dayah na indra-indra ureueng. Nyang kamoe lheueh meupupah malam, teungoh beungoh kamoe ngieng na boco haloh. Bék weueh-weueh neuh. Manjai-jai that geuteumanoe biya ureueng nyang geuteumanoe tinggai lôn kaso-kaso bindram. Oh nyang kon, kon tai lanya aneuk droeneuh. Aneuk droeneuh jak jok bak kamoe udeb. Geupeugah lam hadis, geupeugah lam hadis. An-naumu kal mauti, ureueng teungeut lagée ureueng maté. Ka lheueh trok aréh jak seurugoe. Sigoe, dua goe, lhée goe, aneuk droeneuh hana ibeudôh. Ibeudôh aréh jak lapor bak seksi jamaah. Hai teungku lam bilék jih hana ibeudôh. Ka pugoe lom, ka hék kamoe pugoe hana ibeudôh. Kaplè ié bak ôk, ka lheueh kupeuek bacut han item. Han item beudôh. Kan kaplè boleh bacut, hana beudôh. Boh ka jeuet bèk lé ka urusan ka. Geubeudôh lé si jamaah, geucok ié saboh drom. Geuplè, ka meulangue, gohlom ibeudôh. Nyan kaso-kaso ureueng-ureueng lam kulah. Pakon? An-naumu kal mauti, ureueng teungeut lagèe ureueng maté. Watèe éh jaga, watèe éh udép, peue nyoe ka maté. Meukeubun indra, ureueng maté, taseumanoe han geubeudôh. Meunyoe bit geubeudôh ureueng maté taseumanoe nyan ka soh gampông. Nyan kamoe meuseumanoe-seumanoe aneuk miet, kamoe ya meukeumeuté. Meunyoe ka trok lam kulah, taindram hana ibeudôh lé, mangkanya meuninggai kan. Laén kiban taneuk pugoe. Nang ka jeuet bak neuprotes-protes, geuseupot, nyan darah hana lancar. Até geupulang, até geupeurunoe han item jeuet, le teungeut ngon jaga. Pakon, iék asam ék u kudok, payah tupuek teungku ka ipo asam ék. Le that ipajoh makanan bunoe. Nyan kamoe nyang tuho. Meunyoe ka neupeucaya keu kamoe, sama deungon lagèe kamoe peubuet. Meunyoe bèk, bèk neupeubuet phon kon, bèk neujok phon kon. Nyang na karu mantong hana peue urusan. Dan bèk neukheun sapeue keu gurèe aneuk. Meunyoe teukeudi le that peue neukheun, bahaya aneuk droe teungoh. Neuci buka Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Panjang. Le peue taneuk peugah. Maka meunyoe adék-adék lôn droe ka neujak beuet, jak beuet adoe beuyakin-yakin, leubeh-leubeh gata nyang yatim-yatim, bèk tapike lé gata ban ka gata yatim hana jeuet keu buet. Rabe aneuk yatim, meunyoe neutem berbagi cerita lagèe bunoe tapeugah, tatem berbagi harta, tameucéléng-céléng péng. Idroeneuh mak sira aneuk beuet neumé breueh beu. Idroeneuh ayah sira aneuk beuet majlis taklim mé péng 5-5 ribèe sapo. Dijak julang céléng. Keupeue céléng nyan? Khusus keu aneuk miet nyang na inoe i dayah. Soe nyang peureulèe, pulang bak gurèe. Singoh até ka le na peue nyang peureulèe tagantoe. Nyang peunteng awak nyoe bèk iwoe gampông jak beuet. Le aneuk miet han jadeh ibeuet mahli kareuna hana péng, kareuna jih ureueng gasien hana péng nyang ibloe kitab. Payah tameutulông-tulông, payah tameugaséh-gaséh. Insya Allah akan teumatéh aneuk geutanyoe singoh bak kali-kali yang akan datang. Kalau kita benar umat Nabi Muhammad, maka belajarlah untuk berbagi kasih sayang, bèk tatinggalkan ilmu agama, bèk lalée geutanyoe deungon dunia, udeb lam dunia nyoe cuma siat. Meunyoe jeuet lôn amanah sigoe treuk keupada gurée-gurée droe nyang ka geupiléh lé Abi untuk jeuet keu ureuëng seumeubeuet, bék neukhianat-khianat, Teungku. Kareuna lé Abi geutunyok droe jeuet keu gurée nyan hasil istikharah, bukan hasil daripada pemilihan seksi pengajian. Kenapa? Semuanya ada sejarah. Hana mungken tapeugah lé kareuna nyoe jeuem ka teulat dan ka brat teulat ka rot poh 12, bunoe kupeugah poh 11, nyoe ka poh 12 kureueng 10. Meunyoe droeneuh kalon pakriban yang sebenarnya, silahkan buka kisah bagaimana cerita awalnya Mu'adz bin Jabal berangkat ke negeri Yaman di atas perintah Rasulullah bersama dengan Abu Hasan Asy'ari. Abu Musa Asy'ari. Abu Musa Asy'ari ngon Saidina Mu'adz neuyue lé Rasulullah beurangkat u nanggroe Yaman. Nyang hana mungken lé tapeugah kisah nyoe kareuna panyang. Di balik daripada pemilihan Rasulullah, bagaimana ceritanya? Padahai cukup le sahabat, meuribée droe sahabat, dan jai sahabat, saban-saban mandum. Tapi Rasul menunjukkan Abu Musa dengan Mu'adz. Meunan sidroe geupiléh lé gurée. Gurée geutanyoe nyan, meunyoe tanyoe tabeuet, ka lheueh geupeurunoe geutanyoe, berarti nyan gobnyan alim, ulama kan? Al ulama warasatul anbiya. Penyambung. Ulama nyoe teukeujok keusimpulan Teungku hana pihak, hana memihak untuk pribadi Teungku. Walaupun dipungkiri, walaupun diputar balik fakta lé ureuëng-ureuëng nyang ingin menjahati agama. Hana Teungku ulama lom, até geucok keusimpulan keupeuntengan untuk pribadi. Walaupun ureuëng jipeugah, kareuna hana dimengerti dituduh ulama macam-macam. Leubeh-leubeh ata keujadian baroesa di Banda Aceh, geubeudôh ulama geuduek rapat ramé-ramé. Kenapa semua hadir? Kareuna rata sagoe geupeugah, rata ureuëng geupeugah. Mandum jak lakée peundapat até phon. Watée dudoe, mandum pura-pura peutuwoe-peutuwoe. Jak baroesa, jak peuingat, jak cok keusimpulan. Dan meunyoe teukeudi neupareksa Teungku, meubacut hana salah dan hana mungken salah. Geumeusapat cukup jiôh-jiôh geujak. Dari Seumulu, Labuhan Haji, Ipai, Singkil geubeudôh. Sebelum salam meunyoe idéh dari Kutacane, takée ngon Gayo Luweh, Tamie, mandum beudôh jak. Peue teuma geujak peugah? Yang bahwa jangan ulama ini dikotak-kotakkan. Sabab na ureuëng peubloe-peubloe lam gampông, bak teungku jéh jeuet. Teungku jéh jeuet. Teungku jéh han jeuet. Teungku jéh han jeuet. Kon ka paké, kon ka paké teungku ngon teungku. Nyan teungku-teungku nyang peugah jeuet, teungku nyang peugah hana jeuet, mandum trok keu baroesa. Nyang kubée buet, meunoe na beurita pakriban, mandum peugah. Nyan ata ipeugah jeuet, geutanyoe hana tapeugah. Berarti ka ipeubloe nan geutanyoe. Luruskan kembali. Yang intinya, bagaimana ceritanya kita bisa menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar di bumoe Seuramoe Meukah menurut aturan negara geutanyoe? Nyoe nyang keuneuk jak bahas. Ka jak peugah macam-macam, ka pulan, ka puléh. Bahkan na ureuëng, berarti ulama kali nyoe ka geulawan geutanyoe. Man ka kurang. Na ureuëng Aceh geupeugah, ulama kali nyoe ka geulawan geutanyoe. Berarti nyoe keu thon nyoe barô jeuet dalam sejarah. Na ureuëng inoe di muka donya dianggap ulama sebagai musoh. Bék neupeuteubiet bahasa macam-macam, bék neupeuteubiet narit nyang hana-hana peureulée. Até ipeuteuntée lé ureuëng singoh han ék tatanggong jaweueb. Seumoga tanyoe mandum beu ék tajak beuet, beu ék taikot baiat, beurôh ureuëng teurimong wasiat Rasulullah, bék ragu-ragu adoe meutuwah deungon nyang ka geumeujanji lé Allah. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jadi harapan lôn nyang terakhir, karena lôn kalon na yatim inoe dayah, na inong bunoe na agam. Kalau bisa, nyang peureulée brat neupeugah peutimbangan. Nyan keuh masalah celengan amal geutanyoe nyang khusus keu ureuëng nyang teungoh jak beuet. Nyan payah beuna celengan. Duek nyang meureumpok takubah lé bacut-bacut. Sayang nunggu teungoh jak beuet teuh gata hai. Sabab meunoe lôn peugah, ha? Na aneuk miet inoe daerah nyoe, Bu. Aneuk miet inoe Meulaboh. Awak kawai na, óh lheueh nyan ureuëng keunan nyang sagoe nyan na, itibak lôn, na aneuk miet Meulaboh nyang karek rayeuk, trok keudeh u Jeunieb geulakée ék beuet glah peuet. Sidroe, nyang sidroe geulakée ék glah limong, nyang dua droe treuk geulakée ék glah lhée. Ureuëng pindahan dayah. Watée lôn pareksa kan ureuëng kan aneuk yatim. Lhée dua droe, dua droe yatim, dua droe teuk kon. Gobnyan ureuëng jak beuet pat laén. Na geujak beuet beurukon bak dayah, teutapi karena hana lé biaya. Jadi bak geudeungoe-deungoe hom lé kiban-kiban geuteumayang-teumayang kan meunan. Ka ci jak keudeh u Jeunieb, ka ci meureumpok ngon Abiya Jeunieb. Kadang até meureumpok ngon Abiya teuk na acara. Nyan ijak phon nunggu hana tinggai ikeue halung tueng. Imé bajée saboh tah raya. Kitab-kitab kana sajan nyang glah limong nyan. Aneuk miet geutanyoe inoe. Lôn tanyong bak gobnyan, pakon droeneuh neupinah keunoe? Nyoe kamoe nyoe barô ban-ban kamoe meubeuet. Artinya glah limong inoe kana, glah nam kana. Tapi kamoe dayah barô nyoe. 2015 barô teupeugöt. Ha, 2015 mulai peugöt, nyoe barô 2021 lôn peugah. Barô keuneuk 6 thon, gohlom habéh pih nyoe. Geupeugah gobnyan ka meunan, Abiya. Neuteurimong putih. Ha, neutueng lôn nyoe, noh lôn woe lé bajée-bajée ka lôn mé ho. Ka 2 thon, ka 1 thon teungoh sajan lôn, hana goe. Uroe raya baroesa pih hana goe. Nyang lôn neuk peugah pakon droeneuh neujak keunoe. Geujaweueb. Ayah lôn ka meuninggai. Gobnyan ka yatim lé, pane yatim ka jeuet tapeukawén. Meunyoe bit tapeukawén, kadang ka yatim aneuk gob di buku nyan. Ha? Ha. Óh lheueh nyan, gobnyan mak na hana lé. Barokon geutanggong biaya lé kakak. Tiba-tiba kakak geuh nyan meuninggai linto. Mangkam pih that udeb. Hana soe lé tanggong, enggak beuet kok galak mantong. Watée lôn deungoe cerita geuh nyan, meunyoe lôn tulak, brok that akai lôn. Walaupun judul nyang lôn peugah-peugah kon lagée nyan. Artinya nyang teurimong na miet cék-cék jih. Ha, nyang yatim ataupun pakriban. Nyoe nyang peungalaman ka lheueh lôn kalon. Jadi bék sampai awak nyoe bunoe lôn tanyong, nyang lôn tanyong bahwa nyoe ka raya kah lah padub ka peuet, glah dua. Berarti keu nyoe glah lhée, glah peuet, glah lima. Rayeuk keudroe jih bacut-bacut. Bék sampai singoh nyoe awak nyoe aset. Aset untuk dayah geutanyoe. Dan óh watée ka rayeuk jih singoh, ka seumeubeuet jih, jih aneuk yatim. Tapi sapat ju péng nyoe beuleu. Singoh tajok balée saboh keu pangkai seumeubeuet. Tapeugah bak jih, ka mita aneuk yatim laén 10 droe ka peubeuet ikah. Keu geulantoe ka bayeue ata kamoe. Nyan insya Allah na peureumehi peujuangan. Meunyoe neutem, alhamdulillah, meunyoe hana pih, hana masalah. Nyan meunyoe tapakat tuka-tuka pikiran dan pengalaman. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون